iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Niko, agringkan, aldangan. Niko. Mama, makaturturog ak pailaeng. Sa inyo kumasingan ti pan naturog ko. Masakit tumanan ti ulok. Payayapan na ka ni papang mo. Manmano ngamin ang makasango da ka amamigan. Ay nga, nagpuyat ka man ngatan. Dandani nagpat na ka nagsarasarita kami kini Kathleen. Sino a Kathleen? Tsaka mo nga dakayan ayat mo. Ang mga no nagpuyat ka manan anagay ayam iti online games. Madamati ko Vomi kabayatan ti panagayayam mi mama. Naka-open mo ti microphone ti pagayayaman mi nga online games. Sige mama, ituloy kong ti maturog. Madamdaman to nga ituloy mo ti maturo. Ang mga no da napatag nga ibagakan ka ni papam. Nimat mama. Saan la makaawatan? Saan mo matakaduan ni ikaw? Di mo ibaga amat maturog pailaan. Riniing ko hanggang masuron sa tanasing ati pan naturog na. Isubay ti makagura. Napuyatan ka no nakisarsarita iti kaayan ayat na. Katlinsa, dimbaga na anagan na itay. Nagbatpat naglangan na nagsarsarita da. Ang mga no pambar na lang nita. Di ko namgit napuyatan na nagayayam. Salpak. Amumatan, dagiti makunko na amilenya. Sa balitan, dagiti agtutubo. Papa, Ah, mama. Niko, nasaya ata bimangon ka matlaangan, iho. Ala, agtugaw kan, tako mamakam ka amamigat. Mapay ka ti bumangon. Kita mantilangam iti kapupuyat mo. Makaalakan to lang nga tayo ti sakit mo. Maapi ang kalauna yan, iti panagay ayam mo iti dayta nga online games no anya katimal alam dita. Armando, agdatay ti sangwanan ti panganan. Anya tansa. Ada sagsaganahan mi a tournament, papa, mama. Katdakkel ti pusta. Sa bali lang ti premyo. Dayto yan di kong kuna. Dayta ti pangibusam iti panawon mo. Makatulong ka kumamatan kanya kiti negosyo tayo no agnagam ka salbag kang ubing. Manipod nagbakasyon ta. Day tala cellphone mo tas ang kaigam mo, Kathleen. Namin anon adinilaw ka. Tag nga lang arudan tirabi eh. Nakasilaw pa ilaang di kwartom. Madama nga rod nga kay ay ayam akmanang. Agmalmalam kan agpatpat nag. Day ka diti tinurpos mo? Apay, ada suldom dita? Ako No awan ti planong ngagsapol iti trabaho. Ipagnak ti papeles mo. Tao may kagtrabaho ijay Dubai. Anya? Ay, diyak kayat manang. Kasano ka nga rodan? Kastoy kalatan? Anya ti Serbina a pinagadal ka no awan mat ti arapaap mo? Ni manang mat. Huston. Agnak-nakam ka kuman, Kathleen. Ay na, da kayo magtutubo. Win ka di manang. Millennials, kunayo ha? Wan, amok. Dahita na ibaga kanyak ni Betty. Di na kanumpayan maipas nagtiagadal, gapu kadagita nga online games apakapuypuyatan na. Pards, kunak no saan ka na mauray Itay pa lang ururayan ka. Nay, mabit lang Pards. Masakit ka di? Tani, nakaluslus yung kamay. No saan ka kumadaglulit? Saan na ka na uray? Madamati pa nagsanay may kadagiti ka grupo kiti umadan na tournament.
Online games. Anya ka na ya, Pards. Anya ti maghanap mo dita. Litaki din ti pagpuypuyata mo. Katawaan nak, taawan amom ka dagito eh. Adulamin. Agsat taki din, oh. Oh, Sige, tagay. kan manang uminumat. Sabali ti Bishop. Among Pards. Amang ano ad na makaala ka iti sakit. No day tati pagpuypuyatam. Kita man day talangam ni. Nakaluslusyaw kan. Pasensyakan iti pan nakaladaw ko ha. Dandan ni Dinak pinalubusan ni Manang Vivian. Awan pa'y ngamin makalawas manipod dimteng. Apay, nagapon na. Agtrab-trabaho iti Dubai. Manipod iti nagadalak iti kuleyo. Nagabruden. Katlin, nakapimpintas kagayam. Oray si kamot ha. Natair ka. Langam sapay ti baknang. Adamat basit mabalin ti pamilyami. Ada negosyo ni Papa. Itata nagkita tamatlangan. At adamanan nga agayatak ken ka. Oray italaan. Ngagkita ta. Anyamat deta sa lunsod mo kanya. Nagayan ayat ta uray saan tapay ang nagkita saan ka di? Kaaduan mo't iti grupo tayo iti online games. Adu ti agayan ayat. Ngam, saan da nagkatuluyan? Pasensya kayo mama, no saan ka nakapagpakada kata kayo. Nagkita kami ngamin ken Katlin na kayan ayat ko. Kumusta kayo, Nana? Maragsa ka na kamakamamukan ka, Kathleen. Amo nini ko ti agpili, Napintas kan aglang ka na simpat, iha. Agyamanak ta magustuhan nyo ni Katlin, mama. Nabayag kayong kadi niya agam amo. Nabayagin, mama. Iti online games kan iti Facebook. Aging ga iti nagginusto kami. Mutual understanding. Hala, agsarsarita kayo pailangan. Tagpaisag ka na kiti katulong iti pagsasangwan tayo. Agyaman ma'am, namsugak pailangan. Iti restaurant kami tinakitaan mi, mama. Ang mabayag nga tapay ni Papa. Kaya't ko ang makapagamamutan ken ni Katlin. Kaya mga noy sudaytan. Hala, mabidlaang tay nagsabtan. Nico, nadlang ko naklaat ni mamam. Nadamo ta pailangan kaya kita nga magayan ayatan. Saan ang problema dahi ta, Katlin? Saan ka madanagan kadag iti dadakkel ko? Kunak, nagpatinggalang iti panagayayam iti cellphone ti anak mo. Damot gaya man kay nayat na. Anyamat nga iti makunam kini Kathleen. Napintas mo't. Aglang na nga pa na simpat. Nalay ngagpili ti anak ta. Kapagbit lang nakasaritak ni Kathleen. Ngam nadlaw ko ang masirib. Nakapagturpos ka numat iti kolehiyo. Barang daytan ti pagnakman ti anak mo. Ngam no nagamam da iti online games. May sabot nga adik iti computer. Nyakatinday ta sasawam. Kasla jak mawatan ti kayat masawan. Amo madanabasak may panggapiti dayta nalabas panagayayam iti computer wenno panagusar iti computer. Ket nakita kinini ko dagiti sintomas. Managpupok ti anak ta. Takasano, at adamot nga agay ayam ti aramitan na. Uray bagag dayto king ka Mercedes. Adapay la pakaturan na. No, agasawan ton wenno magasawan ni Nico. Mga sawa? No isudat ang kagasat kini Kathleen. Bareng, di sana mabayag. Makasaritak ni Kathleen. Anya tiin ka rin kanya, Kathleen? Apagbiit ka laang? Narabiyang kagit din? Kasanon, no at tataka saan na
ka? Intulog ko. Ngamin, jakayat nga dadaka sa mapasamak yan ko na. Agyaman nang. As sino dahi ti alalaki? Nini ko, manang Vivian. Kayan ayat ko. Awan tinagpasyarkan ka. Ngam pagamuan tada iyam amom akayan ayat mo. Malaksi no nabayagan agam amom kan agar-aram kan ka. Nabayagan, manang. Saan ko alaw ka ni Kathleen, manang Vivian? Sige, agpakada akon, Kathleen. Adayo pa iti pagawidak. Sige. Agannad ka iti panagmaneho. Yan agyaman ti panangitulnog mo iti katsat ko. Inuray ko lang ang nakapanaw ni Nico. Tadyak kayat ang mabainan ka. Tanasaya at matimpakita na. Nang nadlaw ko ang nagulbud ka kanyak. Manang Vivian. Ibagam laang ang tipod no. Nagamamu kami kinini ko. Tanagkagrupo kami iti panagay ay ayam mi. Nagsiningid kami. Aging ga iti. Nagayan ayat kami, manang. Asaan kayo pa'y ang nagkita? Asidag ti balay da iti syudad, manang Vivian. Sakbay ngayon tuludnak. Impasyarnak pa ija balay da. Baknang da. Ngam nasaya at magdagiti datakal na. Nasaya at timpakita ni Nico kanya. Ngam natingiting mo ka di, anaimbag ti ugali na. Agayan ayat kami pa'y laeng met. No saan ada kami kagkagasan. Anya nga rod. Ado mo ti kasta akadwami. Anyan ti ko na. Kasta kayo ka di itan ang tutubo. Ay ayatak ni Nico, manang Vivian. Kasta dyak magustuhan dahi ta panang isin mo kanya ka ba? Relax, Pard. Seryoso kami noon. Pards, nakita ka na dyan kadvo mababae ah. Apo, nagpinta siya. Nakita na kami gayam kini Kathleen. Well, kaayan ayat ko. Ah? Kablawan ka, Pards. Gayam tagpili ah. Tiyamok, naging kakalangit ti ayayam. Mamom, adu mo tinamamok kay Facebook. Katkatawa anak na may sakamat gayam. Bad trip nga rod. Nagadumot ahugot da. Tsak maano, san ti makichat iti mabayag. San noon niya laditan ti pangawawisan da kanya kapag ay ayaman. Talaga di mo amuti sumurot iti oso, Bert. Anya, bak kayon. Kaya tsupay. Takil tinamnamak ang mga bakintong tournament. Naka-online gayam ni Kathleen. Awaga pa lang. Oh, Nico. Kunak no din akong madlaw ah. Nakiyayaya makadagiti kagrupo tayo. Pulos asaan daan ang habak kanyak. Wen gayam, anyati ko na ni manang mo maipapan kadata. Pinalagpot na. No kasano ang nagamamuta. Siyempre, yung bagak tipod no. Ang dagot ti problema iti relasyon ta? Awan mo tipo na. Payam lang tan tikapsat ko. Saan nga agpayat mo lang ti bakasyon na. Na-stricto sakit di. Nujak agbidot, awan pa'y nobyo na. Amangan no di na pinapadasan tinakiayan ayat. Wana, gapo day ta kanya. Ato nga ti sakripisyo ni Manang Vivian. Tapno makaadalak lang. O sige nga Roden. Ituloy kong ti makiayayam, Kathleen. Saksamag lang ang tinaudin na. Mangrugi ka din kay Ayam. Madamdam apay. Imagak nagkuyog ta. Apay, ipawil ka din ni manang mo? Awan ti problema na iti relasyon ta. Ang amangan no pagungtanak no maamuan na tinapanak. Talaga nga istrikto kan ka. Kas kalaubing ti pampamayan na. Wan gayam, kaano ka din nga agsubli dya Dubai? Tsaka mo? Oh, adan chat. Mangrugi tayon.
Aya, Labanan. O niya, nakasagana kan Kathleen. jak namnamaon ang mga baka ka. Grupo tayo, iso ang masapol ang mga abak tayo. Dakkel ti panagdalag ko iti kabailag. Namin ano na nagkampiyon na. Dawang pa yung remor ni Nico. Nadadakit na nakapupok nung maminsan. Napadan na. Impakada na nga kita da kano kini Kathleen. Hangam sumipngatan, awan mo't laangan. Nawagak man kit di. Sige. Sa dino ti ayan mo, Nico, sumipngatan. Mama, adapay lang dito pakaangayan di tournament. Nga magawid akto nito madamdama. Siyagman, ti makisarita keng wana. Iho, kasarita na kagano ni papang mo. Urayan na ko na makasangpat, mama. Oh, Nan. ni, inidap na ti cellphone na. Oh, Saan pa'y nga tanalpas ti tournament da? Talaga anapiyangan ni ti panagay ayam na. Mabainak kin Nico. Iso asi kalaangan ti ungta. Manang Vivian, didak ko man ungtan. Uri ta nakasangputak matan. Ngam nagulbot ka kanyak. Sorry, manang. Pakawanan dak ko ma. No amukla ko mga ijay ti papanang. Ay nakatlin, balasang kan. Nakaturpos ka pa yan. Nagayan ayat kayo kininiko, ngam di kayo pa'y matgayam nagamam mo. Manang Vivian, No di ka lataag nakam, pilitan kang itugot ijay Dubai. Ngam uray nga taagtakan to ni ijay. Ang mga nudimon to matla may yulo tag trabaho. saan mo't nga ta, manang? Ngamjak kayat ka gabrod. Bayan nyo, tagsapul ako niti pagtrabaho. nagmalmalem ka kanuan at turog. San kan ngagpuyat pay. Sumurot kay di opisina inton bigat. Papa, Agnakem ka kuman. papa. Anya kumati malalam, iti pan nakaapiang mo iti day tangay ayam. Awan pagtungbalan ti biyag mo nasayat. Papa, saan kayo kuman nga gungat? O sige, umayak ti di opisina inton bigat. Nasayat. San kabatkad nga ungongtan? Bagbagaan ka lang. Papa, maawatan da kami kumang nagtutubo ita panawin. Saan nga iti amin? Depende di masagnan. Sanda ka mat apin anuinuyan kan mamang mo. Sige, papa. No, dapay kaya yung ibaga kanyak. Madamdaman ton. Pag di ko sakpay. Sige. Madamdama lang, mangrabi ita yon. Tay bag, tay manugot ni Nico as sumurot kan kainton pikat. Parang daytan ti pangrugyan ti panagnakam na. Nasayat lang no kasta. Ngam no nailasag nanday ta nga ramid na narigatan amay kat. Ininot. Adan tulad na panagbaliw na. Ay, Masino nga taday di nga maawa garab-rabi. Hello. naimbag nga rabi iyo, sir. Siyak ni Bibian. Kabsat ko ni Kathleen akaayan-ayat ni Nico. Vivian. Anya ti may paay ko. Saan ko maadi to'y telepono ti pangibaga? Sige. Ited ko ti address ta opisina. Danunan nagtuyay. Urayan niya nga oras inton bigat. Awagan kayo to nga umuna, sir. Sige. Kat naimbaga rabi iha. Jack pala maawat ti pan nakaabak ko iti tournament iti namin sang aldaw. Damok ti maabak. Di Kathleen. Naka-open ti microphone na. Kaslan ta kasarsarita na. Hello? Nico, Oh, naklaat ka? Sino di lalaki akin na saritam? Saan ka nga agulbod kanya? ni Drake tayo, Jay. When? Amamok ni Drake. Isumat lang ang adlaw ko asaan nakaamaadaywan iti madama tournament. Dua kami kadi, ha? Ano ka di tayo tapang panunutan?
Di na kumamot pagdwa-dwaan. Nga mapaya kasarsaritam da dya, Drake. Nagulit nga rod. Loko da dya, kaya't nan sakit di ti makaraman. Uy, Nico, agkakadwa tayo. May bayamon. Naliklikak lang yan. Diyan kaya may sagmak ka. Maminsan pa'y agsarita kayo. Ang mga nusaan ako na makatapil. Wala, baka putputong kamay. Diyan kaya't nga da mga agaw ka. Nangarunak at kadwa tayo pa ni Drake. Kasaritak tulangan itinasayaan, tasardangan na kun. Diyan kaya't nga dasaan tayo apag kikinaawatan nga agkakadwa. Kathleen, anya nga tanog kasartalainin. Ha? Oh, apay. Di mo kayat? Naklaat lang. Kasaritak da papakin mama, tapno agkasartan. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Kasangon no ipaypayso ni Nico. Ay, ayatag ni Nico nga nimot man ang Vivian ti pampanunutak. Ang mga nasaan nga manukot. Pilitan nakit nga rod nga alain ng nagtrabaho iti tupay. Dakot nga rod kayat. Awan iti arapaap ko ti agabrod. Makamuditan. Ang talaga nga taakayatan ni Nico nga kasar kamin. Namin ano nagtuktuka kitiri daw ni Nico. Ngabjak daw re asim mungkat. Nakasaysaya ti panakisarita ken kuanay dirabi asar nga agpuyat. Talaga di na maliwayan ti agayayam. Saan aday tati pagpungtutam abigbigat, Armando? Sobrang kalatan iti opisina. Nga mapampanoy-nuyan, hindi kayat nangar aramidan. Kanayon abagbagaan ta. Masapol, ngagsarita kami kini Vivian. Amok ngagpadada kini Kathleen, iti problema. Saan mat nga ta, Armando? Ang mga nasumursurot lang ni Kathleen ken ni Nico, takayan ayat na. Hanggang alabay am, tainton makariing, ibaon kunto iji opisina ni Nico. Inawis ka dito kantina ta nasaysaya na pagsaritaan ta. O di kahit mo mamirhinda, Vivian. Si bubusugak pailaan sa uray kapikin sandwich latan. Sige. Mian, mangdad ka man iti sandwich kan kape. Tatarman dulatan tiyawag mo kanya. Nasing-singit di pa nagsarita ta. Ay, Tata Armando. Amok nga ado ti trabaho yo. Ibagaklatan ti gagara. May panggap ka di kadan Nico kan ti Kathleen. Nagulbot ti kabsat ko. Napandagayam iti tournament. Mawatang ka. Agpapada tayo ti problema. Kanayon mo tabagbagaan mi ni Nico. Mangnamnama kami kini Mercedes. Ani Kathleen ti makapagbalbaliw kini Nico. Papa, awan mat gatan ti makunayo kanyak. Tinungpal ko ti kayatyo, ang saan kayo matanadano ni di opisina yo. Danapatag ngay nasikasok. Amom, panawanan ang masursurum tiyag trabaho. Tasan kitya day talay ayam tiyamom. Papa, saan kayo naagungat pa Bayan nyo, agtrabaho akon. Tapno nakasagana akto nindo nag-asawa kami ni Kathleen. Amyat ti kunam. Oh, kastaon na akig tutyo, Papa. Kinasarita ko ni Kathleen. Kaya't ko nag-asawa kami. Namnamaam nga umanugot ni Vivian. Ang mga nayadayo na pa'y tikapsat na. Kat bilitin na nagtrabaho, iyabrod. Ano ti kunayo, Papa? Nagsarita kayo kadi kini Manang Vivian? Sana mabalin na yadayo na ni Kathleen kanyak. Ay na, Mercedes.
Nalukoy ko ngagpaiso ni Nico ngagtrabaho ay opisina. Ngam sa bali man na problema na ito eh. Papa, anya ko mati problema no ikasar ko ni Kathleen. No kaano lang ang anagayan ayat kayo. Ita, kayat mo nga kasar kayon. Nabayagan nga agayan ayat kami kini Kathleen, mama. Iso na lang tanabid pa nagkita kami. Anya ayat problema yung kankwana. Nasingpat ni Kathleen. Ba't lagayam? Di awan nga ro ti problema, mama. Sana bareng-bareng di pampanunod ang masarkan. Panagunam na kasagana kan ngagpamilya, di mo pa yamot trabaho, ay ayam la jamom. Amok asanda ka baybayan, papa. Oh, awan di bay bagayo. Rinugya akong trabaho iti opisina yo. Saan ka di? May karim ni sarding mon, ti pan nakaapiang mo ka dagiti online games. Ha? No desidido kan ang mga asawa. Masapul nga agnakam ka. Isuman. Papa, mama, ti kayat ko amang ngagkada kayo. No manugot kayo nga agasawa kami kini Kathleen. Pagsaritaan mi pa yan na imbag tayo takin ni papang mo. Kat panunod naman ana imbag. No talaga anak kasagana kan ang mga asawa. Kasano dahito yan, Armando? Talagang sa adisidino ni Nico ang mga asawa. Kalpas milang sarita ka ni Vivian may panggapiti na itabanag. Sa bali man na problema. Huwag nga pa iso. Umanugot nga ta ni Vivian. Nadlaw ko ang naingad ni Vivian, iti kapsat na. Ang mga nupilitin na sumurot king kuha na iyabrod. Yadayo na kinini ko. Anya? Ni bagagdaitan kinini ko. Nadlaw ko akas lang makaungat ti anak mo. Ay ayatan unay ni Nico ni Kathleen. Kat mga nusaan nga umanugot nga agin na tayo ta. Anya ti kayat mo asawa ni ti dayta. Ang mga no dahito iti pagnakman ni Nico. No adan pamilyana. Mabalin nga dakalintigam iti dayta. Ngam kasano ni Vivian. Kasano ang maalukoy tayo. Nasayad ko ba? Nagbaliw pa iti panunot ni Nico. Nakasarita kong dagiti dadakkel ko, Kathleen. Talaga ka diya kaya't mo ngagkasarta. Oh. Ape akas tati sa ludsod mo kanya. Antokyad ka? Gapo iti dadya, Drake? Imbagak matinken ka, adi mo pagselosan ni Drake. Sana ka daga sa babae. Tapno dua kayo apakiayan ayata. Ano kasta? Awan ka po na asaan ka nga umanugot nga kasarta. Ningamin man ng Vivian ti pampanunutet. Saan ato bang tikabsat mo no kaya tanti agkasar? At datan iti umno nga edad. No saan na kayat? Sumurot kan kanya. Ha? No isampot ka ijibalay. Awanan maaramidan na. Ay pangasim, saan mo kumamot nga ramidin ti kasta? Bayam, kasaritak to ana imbag ti kabsat ko. Ulitin man, di ko nam, Kathleen. Agkasar kayon kinini ko. Among ka diti pagbaga. Manang Vivian. Ay ayatik ni Nico. Among, maluksawag kan kaading ko. Sinayang mo, ti arapaap ko kan ka. Talaga akayat ka kumangaalaan ijay Dubai ngagtrabaho. Awan na pa apong agtrabaho iji abroad manang. Kat, kasano ka latang arudan? Gapo, tabak ng dagiti dadakkel ni Nico? Nagsakit mo ti pa nagsarsarita manang. Pakawanan na kumaading ko. Manang Vivian. Saan kan nagsangit? Ang mga nung maibuyog akpay. Pasensya kan, no nasabrak ti panakisaritakan ka. Ngam pampanunutik ngamin ti pagimbagam. Anya, agkasarkan. Dito tijak magustuhan kan ka, Barta. Makapainsulto ti panagkakawan. Relax, pard. Kaslawan ti nagkaduan tawad.
Kunak manog, patingga ka lang iti pan naka-addict mo ti online games. At ano biyak? Gamsi ka. Awan. Kahit saan mo napalubusan ni Kathleen kasta. Di ka mapabasol, parts. Napintas nga men. Kat sakto nga rin best man ito nagkasar kayo, Paan pa yan nakapagtutulag dagiti dadakkel ko kini Manang Vivian? Kat ipalubos mo, adi matuloy. Nico, baklang kayo. Kalpasan, anaawagan ka. Kati manugot ka pagsasaritaan tayo ti kasardan ni ko kan Kathleen. May kami tapno matulaga na yung bag ti kasarda. Bibian, umanugot ka kadimatlaan, kadagiti agayan ayat, nga kalaysadan. Numabalin, saan kumapailaan? Planok nga itugot ni Kathleen ni J. Dubay. Agsangit man. Nakapagtulag kayo anay imbagan kininiko, Kathleen. Wala na. Ay, ayatat ko na hinini ko. Ngala, tulagan tayo nga rudan ti kasarda. Manang Vivian, agyaman natin manugot kayo matlaan. Kaya't kung agkarika niko, di mo ko mabaybayan ni Kathleen. Kalpasan ti kasaryo, agsubli akto ni J. Dubay. Ikarik Manang. Ayayat ag unay ni Kathleen. Maragsakto iti danak. Nalpasan ti kasarta, Kathleen. Agasawatan. Nakaragragsaka. Ay, ayatin ka na hinini ko. Congratulations, Nico! Kathleen! Agyaman kami. Apo, nagasat ka, Nico. Nakapinpintas ti asawa ma. Kablaawan kayong agpadpada. Manang. Naimatangak ti kinaragsakyo kabayatan ti seremonya iti kasar. Sapay ko ma, tasaan nga agbalbaliw dahi ta kinaragsakyo. Ikarik Manang Vivian. Jak dadaalan ti panangitalakyo kini Kathleen kanyak. Namnama dahi tani ko. Dudwa kami laeng agkabsat. Ket manipod pimusay dagiti dadakkel mi. Siya akong tinagbalin apan nakaina ni Kathleen. Agyaman Manang. Papa, Mama. Umasatig kayo, tagpipicture tayo. Sakbay amapan tayo iti reception ti kasar. Aging gaita. Nakaragragsakat ni ko. Kita lang niya. Agasawatan. Nagamam mo talagang iti online gaming. Aging ga iti nagayan ayat na. Saan ka kadimit lang agbabawi? Awan pulos pa nagbabawik, Nico. Ay, ayatin ka. Saan ka kadimit lang nga maikaw ha? Adimon ka din na ni Manang Vivian? Naruham akon. Manipod nagadala kiti koleyo. Pinanawan na kon, tanapan nagtrabaho di abroad. No saan nga tapi ang nagkasar? Ang mga no pilitin na kasumurot kan kwa na Dubay. Jakmat kayat. Awan iti arapaap ko ti abroad. Gaputa saan mo akabailan ang mapukaw na? Katsika. Kabailam mapukaw na. Jackie Palobos. Uray anya ti mapaspasamak. Kathleen, kumamakam ka na mamigat. Abay, nini ko. Sumarunong to ka noon, Papa. Agmurmuray ka nulaan. Sapay kumatag na kaman ti asawa, tag-asawa kayon. Sika tinamnamaan mi ang makapagbalbaliw kinini ko. Amo ka masirip, kan managam ka. Agyamanak. Kainawat dak. Awan gayam, Papa. Agtrabaho ak kumamat iti opisina yo. Sige. Awan mo talaga aramidim dito balay. Day tangarot ti pagbabainak. Kan para matlaang iti masakbayan may kaniniko. Aglalo inton addan anak yo. Agyaman agunay kan ka, Kathleen. Amok asika ti mangiturong ken niniko. Ito man ti magustuak. Nagkuyog kayo ang nagtrabaho. Papa, anya ti aramidek? Urayan tayo lang makasublit ti sekretaryak di opisina. Adala nang ibaunak ken kwa na.
Isu ti mangisuro iti aramidam. Kat sakto ti assistant manager, papa. Oh, Abay nga katawa ka, Nico. Ang mga no ti amo ni Papa kat ang angaw laeng ti panagtrabaho ma. Kababain. talaga asurwan kay ti trabaho, Niko. Paparan na asan tumot lang nga si katimangi maton iti negosyo tayo. Ag tinulong kayo nga gasawa. Ang tugawak nga rodan dito sa ti lamisaan ko, papa. Ibagayon turatan ti aramidek. Oh, apay nagmay saka nga may dito'y balay. Intulod nak ni Nico manang. Ngam agsubli. Kadwanan to da papakan mama. O may dakon palubusa. Saan pa'y mat nga itatiplight ko? Apay analit ay tinanga. Manang Vivian. Mabayag mga nasahan ka nga kita. No saan ka kumapay anak asawa ka ni Nico? Itugot ka kumay jay Dubai. Man. Nga maawatan ka. Agsingsingpat ka kumaading ko. Kababain ka da Tata Armando. Ganda na Mercedes. Kanya to, Rasan. Ni Nico. Awan ni Gabay ko. Nakatugaw iti samot ti computer. Nico, anya tararamidam. Ito yung muratan ti maturog. Agayayamak. Isardeng mo daytan. Saan ka nga agpuyat tani? Ada trabaho tayong tong bigat. Saan nakasingaan? Mababa ka kun. Ni manang Vivian. Ayun kaya, manipod idi na pan iti Dubai. Italahang pa'y nga umawak. Oh. Pasino tayo ta? Nagrabi laki din umawag. Ni manang Vivian day to eh. Ala, ituloy mo latat yagay ayam, takasaritak biit ti kapsat ko. Hello, manang Vivian. Kapu iti kinaado apa ka kumikumak iti trabaho. Italaang amasangop ti umawag. Kumusta kayo ditan? Nasayat mo't lata, manang. Awan matla di problema yung kininiko? Awan, manang. Naragsak ti panagdang namin nga gasawa. Nasayaat nga rod no kasta. Kat Tata Armando ken Nana Mercedes. Kumusta damat? Nakasaysayata ka niyak, manang Vivian. Nadado mga rod. Malaglagip ko ida. Wan. Amok ana imbagda. Iso ana talgad tiriknak anang italag kadakwadaken ka. At danto napapaot ka nagsarita ta. Rabi ilauna yun dita. Pakumustaan nagtulangan ka danana ken tata. Uwan na, manang. Bayadin ko. Bye, manang. Agan-anad ka kumadita. Nagkakamakaman ti panagsuyaab ko. Nico, umuna ako na maturog. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Kariring mo sa mga Kathleen. Mga nusan ka pa, nakamurmuray. Alam, mamigat kan. Naimasak mo tan tinaturog pa ba? Mama? Lumamlamhingis nga minan ti panawan. Kat nini ko. Naggidan kayo kuman arimuari ti kwarto yo. Agpada kami ang naladaw ang nakariing, papa. Agin inat ka nagsuy-suyaab. Pinanawak iti kwarto mi. Ato, tinapatay nga si Kaswa kayo opisina. Agkoyo kayo itong nagasawa. Sige, papa. Ungayam. Nisardeng na ka din na may pinsan di pa nagayayam na. Dala tabundaway nga gayayam, papa. Pasaray nga min awagan dagiti ka grupo na. Ha? Saan magkipyakas ka rin na may batan na dayta? Narawaman. Siyak, papa. Mama. Ikarkarigata kan ngay sardeng. Dayta nga min ti pangungungtan ni manang Vivian kanya kidi. Kat masapul nga agbaliwakon. Itatad na nasawak. Kababain ka na kayo. Kathleen, damdamaan mi asika ti makapagbaliw kinini ko. Uwan gayam, dandanin mo ito nalipatak. Pakpakamustaan na kayo
gayam ni Manang Vivian. Imawag namin idirabii, mama. May sa oras ko dito opisina. Masan pa yan nagsayan di trabaho ka. Awan kayam. Apay nga awan pa'y lang na gidagasawa. Nawagak man ni Mercedes. Michi. Itimplanak man pa'y ti kape. Winsat! Barang sungbatan nak ni Mercedes. Hello. Oh, Amok no niya ti mawagap, Armando. Matagtakan ka lagi tinamangururay ka daniko kan Kathleen. anyaya tinakaimber na anda. Ay, nagpayag ariniring ni Kathleen tiyanak. Anya? Napuyatan ka di manan? Talaga ka di asan na amasang dengan dahi ta panagayayam na? No anya laon na iti adda dita. Adda lang aro din asawa na. Sana bali, at dadan iti dalan. Sige, sige. Ituloy kong trabaho. Nico! Wala ka din tibabas pasamat kan ka! Tandanita na disgrasya! Naituglap ko. Anya? Manano ko mangamin. Yung muna kalata na si Mark ng opisina. Ganda na alas 3 tayo makaturog ah. Nico, sigurado ka kabaglam tek maneho. Mga naman disgrasya ta. Nagistayan tan. Nagrigat ti mapuyatan na sumra kiti trabaho. Nagtaksita ko malangan. Nico, please. Isardang mo nga minan, di pa nagpuypuyat mo. Agbaliw kan. Itay pa lang nga madlaw ko nga awan gaganay kayam. Kasla di mo mayulo tiyag trabaho. Nasakit ti bagbagik, papa. Nagkakapsutak. Saan ko maditoy, di pagsaritaan ta. Ngam, at asawang, agbalikuhan anak ko. Papa, awan dakis nga aramidak. Di masansa na panagpuyat mo ti kapun, at di ka makatrabaho na sayat. Di mo ibaga, nga dadapay lang di panagpuypuyat ti pangpanunutan, ngam ti paayam iti nananay panawan ti asawam. Awan problema kada kami kini Kathleen, papa. Maawatan na ti asawag. Nga ta? No saan kayo pa analpas, di kaya tiyong ibaga kanyak. Mabalin ka di. Iti tulangan balay. At adalangan siyak maipas na trabaho. Abos na makaturturo ka. Sige, sige. Michi, itimlaman iti kapidini ko. Tapno mamurmura yan. Winsat! Sige, manawan ka pa dito opisina. Tapno may pasnik mo tiyang trabaho. Gimot lang kami na nagsubli ni Kathleen. Ni Bart. Anya nga tato ibaga na kanya. Hello, Bart. Hello, Pards. Sinurot kayo tayo kini Kathleen. Tiyamok no sa dino ti papanan nyo. Napan kayo magayam iti opisina ni Papam. Di mo kadi pa mo, agtrab-trabaho kami iti office ni Papa. Okay kadi. Nakita kami ti dandan ni Pan nakadisgrasya yo. Kasanon no agdadagsan ni Kathleen. Saan pa yung masikog ti asawak? Anya! Tayo kinapintas na. Anya ka na ya, Pards. Nagkapoy kan. Di mo samot masikaso na yung pagti asawa ma Anya kadi talaga ti ibagam kanyak, Bart. Siyempre kayat ka kasarsarita. Pards, kasi nga kadik iti trabaho. Saan ko pa lang kami na masurutan una ti trabaho? Uray, tas si kamot ti boss na. Ayun gayam. Dawasan kinton malam. Amo ko no sa dino ti pangawisam kanyak. Amo nga, ta sa anak mo inumin tinasanger. Nay, dagiti ka tropam samot lang tiket mo kakuyo ka, Pards. Inidip ng ti cellphone na. Bibiyang ko pa na makasuron. Oh, iya. Adda ka pa ilagayam dito'y salans. Pwede ka pa ilasimrak iti seletyo. Nagpalpaak laeng, mama. Amangan ko nak no umawag namin ni Manang Vivian. Okay?
Kumusta ti trabaho may opisina? Saan ka kadimat lang ang marikatan? Saan, Mama? Masurutak mo ti trabaho. Saan ka unang agbambanog, ha? Nababalin, kaya't konti matan iti apo ko. Nasaysayat numasapa mataan kayo iti anak. Uray ka sa no kumangayat ko, Mama. Awan pa'y mat. Kansan pa'y siguro apanawen. Sige. Inak maturugan, Mama. Nakasango ka man iti computer. Sino ti kinasarsarita mo iti cellphone mo iti sumragak dito'y kwartuta? Ha? Nito perday dyan. May sa kadigiti katropa. Nico, Nagsinahay ka. Ada ka di problema? sapay ko ma, tadi mo kagura to ibagakin ka. Mangnamnama nga minda papaken, Mama. Asyak ti makapagbalbaliw ken ka. Anya di kahit masawin? Imbis nga ipayan na kiti panawen. Ad-adamot na nakasango ka dita computer mo. Kathleen, agmalmalamtang agkit-kita iji opisina. Anya ka di kayat mo? Jack agaliwaksay? Sige. Ituloy mo ti agay-ayam. Maturog ako na. Di mo ka di mangmanggag. Itay pala nga giniring ti cellphone mo. May sugsugil. Di mo pa ilang kami sitong bata na. Nimot baby ang ito eh. Apay nga taasi ka tinawagan na. Mabit lang. Sung batak. Hello. Sapay kumata, Jack na singa ti panaginanayaw, Tata Armando. Kumusta kayon? Ay kat, nasaya at matbalasan ko. Kanayo na makumikom iti negosyo. Naimbag to lang makasulsunod ni ko kan Kathleen. Kumusta man ti kabsat ko? Masirib di kabsat mo. Nalaka nakasursuro, hindi trabaho na. Agyaman na, nagnakimot langan. Idi nakaturpos. Saan na nga inis man ti nagbirok iti trabaho? Amoyo mo tiga po na. Gagangay sa data kadagiti agtutubo ita apanawan. Agam nagbaliwan. Napasnakan iti trabaho na. Girl, I need you. I need... Napanan nga tanini ko. Diyak na puutan na rimwar. Kakaiso na bakasyon. Namnamaat na ipasyar na. Awagak man kiti. Atayta. Agring ti cellphone nan. Oops, Kathleen. Abay, Diyak na puutan na rimwar ka. Sa dino tayan mo? sumangkot akturat ta. Kadwag na ito para kanti tropa. At da kami dito nalawang internet cafe. Anya? Saan naklakit di nagbidot niko? At da tournament yun niya. Madamdaman to nang ituloy tayo tagsarita. Dandani kami mga rugi. Sige, bye. Niko! Tinigtabnan. Di mo na amuno kasano ang masaksakitan tiriknak. Tsakon marikna ti kaadak iti puso, Niko. Niko, si Mangpit kakayaman. Nadlaw ka di da papakin mama ti sasangpet mo. Rabiin. Sigurado. Narnakandan. At dabokot ko atulbek. Kasta ka di. Apay ngagluluwa ka. Ay, ayatan na ka di. Apay akas tati sa lodsot mo anyak. Saan ka kuman ngayon kalay saan ka ngay ayatan? Ngamin, dakon marik na ti kadak ti tapuso. Anya ti sasawin. Maturog takit din. Intun bigatan ti panagsarita ta. Luan niya labitan ti ipagbagam. Day talauna iti pagkasairat, Niko. Sanak na ipapayan iti panawan. Tila ang pakapnakan tirik nam tinapatagkan ka.
Oh, kasla makaungot ka ng ilok at itirida, oh. Kanya turasan. Itay pa arimuar ni Kathleen na napan nagtrabaho. Nasakit ti ulo. Nasingat ipan naturog ko, mama. Ay, napuyatan ka man ang idirapi. Sa nakalangamin na nasango pa ni papangwa kasarita ka. Mabalin ka di, mama. Ituloy ko pa lang ti maturog. Saan ka sumrakit yung opisina? Madmalit ti bakik. Indun aldaw tulatan. O naklakit din ano mga asawa kan. Nang namnama kami kini papangwa ni Kathleen ti makapagpalpaliw kan ka. Ay, masyan kami iti asawa. Nagsangsangit iti kinasarita mi iti kalman. Papa, ada ka di kayat yung ibaga kanya. Ay, kayam. Adto iti pinaaramid yung kanya. Kabala mo ti trabaho mo di opisina. Ngam nadlaw ko nakaulolimag ka. Napas na kaklaang iti trabaho, Papa. Madlaw ko mat mapilpilitan ka nga umisam. Nakapagsarita kayo kadi kanini ko sakbay asimbrag ka di opisina. Iha. Di rabi Papa. Inuray ko ang makasangpat. Ngami kay bigat. Maturog pa ilaan nga pinalawak. Ay, oray san ka ngagsasao. Amo ka daparikot yung kinini ko. Yak pa'y ngamin nasango aki nasarita. Oh, papa. Apay asaan kayo ang nagkuyog kini Kathleen? Nasa pare mo ari opisina. Imawag ngamin ni Vivian ken kuana. Ket na panainruar timpahuit na kwarta ti asawam. Di yung pala ngamin kinuyog. Ado ti trabaho di opisina. Amangan wadan iti dalan nga agawid. Oh, Armando, si magpat kagaya man. Kadwal nak man na makisarita ti anak mo. Papa, apay. Anya ka diti problema yung kanya. Dakkel. Unak mo nagpalpaliw ka. Saan ka kati ama asyan iti asawam? Mama, awan dakis ngar aramidak kini Kathleen. Kasta ti kunam. Ngam di mo madlaw. Mapaspasakitam ti regnana. Saan mo ang maipayan iti umno a panawan? Niko, talaga ka di adi kagnakam. At dan asawam katagbalbaliw ka kuman. Sangsangpot mo ba ilang? Rumor ka manan? Sanak mat nga matayo. Mapanak lang iti kwarto da papakan mama. Anya ti impulong mo kini papa iti opisina na. Nagtinulungan dakdag iti tadakkel kong inungtan. Madamdaman ton ngagsarita taniko. Mabaitak lang. May samat ni Bart. Nagulit. Hello, Bart. Nay. Napudot sakit iti ulo ma, Bards. Relax. Ayun gayam. Nakita kita iti asawam. Kat, Nakita nga nakasarsarita na alalaki pare. anya. Pudno ka di dahi nga ibagbagam. Paya na si Dungat ti Rupam. Saan mo ta nakalukat ti computer mo? Imawag ni Bart. Nakita na nga adda ka no kadwam alalaki. Asino dahi jay? Ni Drake. Naira na nagkita kami iti remittance center. Ang pudno ka kanyak. Nalimod ka di ngagkit-kita kayo iti dahi jay alalaki. Niko! Anya dayta? Agat atap ka Sumbadan ti saludsad ko! Makaungot ka matin kanyak. Naira na lang nga nagkita kami ka ni Drake. Uri mabaybay anak. Jakmat ka ba ulat timang lipot ken ka? Pudno ka di ti bagbagam, ha? Niko. Kaslasaan ko maapat yan. Ngam napatpatag ngamin ti panagay ay ayam mo. Ngam ti ipayan na kiti panawan. Saan naglakit din ang maawatan? E dinto ta saan ka matabaybayan? Kaya't kumati agaliwaksay! Niko. Agbaliw ka kuman.
Sana na kasidi. Agasawatan. Kasanon no at danto anak ta. Kathleen, saan ko maaday ito ti pagsindupyatan ta? Dahil ito tilaglag itam. Jakon kayat amaamuan nga agkita kayo iti Jaya Drake. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Nangagmi ti panagsinsin nung batyo nga asawa. Kunakman no nagbaliw kan. Apayasan ka pa'y langag nakam. Lujak ko manangag. Saan ko kumapat dyan? Kasta ka din ti pan nakaapyang mo? Anyapan nakaapyang kisasawan niyo, mama. Pinabusuyan da ka idi baga mga asawa kan. Gaputanam namaan mi ani Kathleen ti makapagbalbaliw king ka. Papa, mama. Dahil lang tiliwliwat. Ipaidam niyo pa'y kanyak. Ado ti mabalin mo apagliw-liwaan wino pagkaliwaksaya na sana rayda. Kada nasawam, iso ti ipayam iti panawan. Sana ka lang agtimtimag ka nagiti na palawas nga daw. Naglaw ko, di mo mayulo ti agtrabaho gapoy ti puyat mo. Naimbag pa'y ni Kathleen. Napas nagtrabaho. Awan pa'y nasapang ni si Sir Rick mo iti opisina. Gaputa ka na yun ka amapuyatan. Anya tinarabid mo dirabi. Linibasam di asawam. Pagtitinulungan takon. Agalos ka! Tadi ka tumtumagad. Di ka kumamakako, anak ko. Sika pa tiya dagamas ng gaglok sa ko. Da kami pa yun, aradakal mo tagpakpakumbabakang ka. Tumgag ka kumamad. Mabutang kami. Amangan no tayo ti apan at timang datail iti panagtan na yung agasawa. Dahil ti abanag, ti mangdadali ti relasyon ni mama. Saan ka katawa ta mga numatibab ka loko? Di mo yalang-alang ti patigmamikin ka. Laglagi pam, anyaman abasit, dumakal maawatam. Dahil man ti ko nakpards. Paguston nakmat sa paminsan. No, nyala di tanti pagsayang ti oras mat. Saan nak na nakatawaan? Anya ka laya, narigat no seryoso kalaunay. Ayun nga yam. Nakasarita mo ti asawam, may panggap ka dahi agwapo nakita ka kinasarsarita na Pards? Katropa mi matlaang da Drake. Saan na akabailan na agawan ti asawak? May, iti dahi ta pa nagsasaom. Karibal mo, dahi Drake kanya. Ibagam lang. Taikan tayo ti pagnakman na. Sa akong di makaamoy ti dadya tao. Kaya't ko ti makapag-relax. Iso pinatkat ti awis mo. Ang ko akin nasarita dagiti tatakil na ni Nico. Awan lata. Ni Manang Vivian. Hello, Manang. O niya, kumusta ka natin ko? No saan asyak ti umawag? Di nakmatan malagip na awagan. Pasensya kan, Manang, ha? Makumipumak namin iti trabaho. Uray iti rabi eh. Kaslas sa anak ang mamati. Awan kayang, kumusta kayon kadiniko? Nasayat mo't, Manang. Madlaw ko ang mapilpilitan ka lang na umisang. Ada ka di problema? Manang. Ti amok, abaliwan ni Nico. Yang san magkayam. Naimbag, na nagsao ka matlaan. Hindi pa'y nga agad atapak ka. No, mabaybayan na ka matlaan. Umay ka lang nga nagtrabaho dito'y Dubai. Manang? Kaya't yung asawa na. Agin na dayo kami, kanini ko.
Maripo di tayo nakasangpet ta di opisina. Ang nakasango kay di computer. Abang ano kayat mo, apay na naanda iti matam. Rumor ta pa'y lang tayong tagmerienda iti kantin. Madamdaman ton, Papa. Sana pa'y amabisin. Agkapiaklatan. Naimbagtasan pa yan nakarwar ni Michi. Michi! Itimplaan na kami man iti kape. Kalbasan na, pilaan na kami iti merienda iti kantin. Ala ka babain pa'y ka ni Manang Michi. Siyak tulatan ti makamu nga agtimpla iti kape mi kun ni Papa, Manang Michi. San kan nga agtaktak pa'y amangala iti meriendami. Dahil ito'y launa iti dayawag king kaiha. Awan kayam. San ka di pa ang imawag di asawam? Saan pa'y, Papa? Ang mga naimas pa'y laang titurog na. Pasado alas 13, iti parbangon ni tay agidda. Anya? Dahil talakit din ti pakapoy-poyatan. Nungay makaalay ti sakit na. Papa, sapay ko mata sa kaasimat. Bayan nulatan mo, dahi tati kayat na, Papa. Girl, I need you. I need Aldaw kaya man. Diyak na puutan ti irurwar ni Kathleen iti kwarto mi. Mama? Ay, naaldawan ka manan anagring anak ko. Kasano mapuutam nga iti ipapanaw ni Kathleen kat ni dandan ni pangaldawan itakala maring. Nagipulong ka di ka na kayo? Nasakit ti pagpagik. Pagkakapsutak. Kurang pa titurog ko. Kasano adi ka kakapsot kat kanayon nga agpuyat ka. Saan ka kati amatan agad? Nga mga numakaala ka iti sakit mo. Mga naklakit di Diyos to, mama. Kaya nag-vitamin sak. Rumarakin din madamdaman. Mapanakagkaldo. Agpaluto aglangan iti katulong. Ay, Nico. Apayati ka mo ilaagbaliwan, anak ko. Gusto ka dilatan aging ga iti addaan na kiyo. Nasakit ti ulok, mama. Saan ako man ang sermonan? Diyak mo. Hanggang no kastoy ka na maliwayam ti asawam. Ang mga no saan nga agsikog. Anya ti ko na mama? Apay, tagtagiba si tandak. Ay, nala, mabitlaan. Tagpaluto ak iti pagkaldom. Mapan ka dumano ni di opisina, inton madamdama, ha, Nico? Saan anapan ni di opisina ni Nico? Napanan na nga ron. Rimuaran kalpasan anak kapangal daw kami. Ang mga nakipagkita kadagiti katropa na, Mama. Aon mo ti sabali nga amo kapapanan na. Saan ka di nga inawagan ni Bart? Diyak lang mo, Mama. Na yun ni Nico. Sige, Mama, panawan kayo pa eh. Armando. Nadlaw mo. Mapilpilitan nga umisam ni Kathleen. Kasarita ka na yung bag ni Nico inton sumangpad. No, mabaybayan dumakal na iti a problema na gini ang asawa. Kitamangan, no anya pa iti pagtungpalan ti panagdinada. Tay tama ti pagtantanagag. Ano apay asaan mo't langan nga agnakam ni Nico? No daduma kaslasaan na nakapapati. No anya launay dahil ta apakapapihangan ti anak ta. At mabaybayan na pa iti pagrebengan na iti asawa na. Ay, nangunam talakit din. Ani Kathleen ti mang papaliw kan mang panakam kini Nico. Itala nga maamiris ko ti amin ang nagbidot ng sakit di. Talagan sa adipay nakasagana ni Nico ang mga asawa. Namnamarin na mapatasak ti agluha akas to eh. Diyakon marik na ti kaadak iti puso ni Nico.
Marik na ti pamatik na. Bye-bye aklaan. Iko, sabay ko mata di munto pagbabawian dagito'y ngar-aramid. Si kamot lang ang timang ngar-aramid iti wagas. Tapno inot nga umadayo akin ka. Sabay ko ma. Tasaan nagto ababalawan iti agbalin apang ngedeng ko. Ay tamang ti kunak parts. Kasta, tipod no alalaki. Oh, toast. Awan man lang ti pulutan ta. Awan ti problema iti dayta. Sa anak pa yan naka-order. Tsk, waiter! Wawan! Dayta, nasenyasa kong ti servidora, parts. Amo dalatan, no niya ti magusgusto ka pulutan. Ayun gayam. Kumusta mo't dagiti katropam? Okay damat. O, apa na damag mo ida? Amangan no kahit mo mati kumadwa. Kunsa? Kat ni Drake parts. Saan kayo kading agkit-kita? Wenno ako'y kuyok? Apa na lagip mo da dya tao? Pagkatropa kami. Gamsan kami ngagkatutdutan. Kalaat sa dayta a desisyon mo, Kathleen. Ang mga no, makmakla at kalaan. Diyak kinarapa abti agaprut man ang Vivian. Nasaysayan sa nga peso. No madayo akpay lang iti din natin asawa. Urayak lang nagtibayo iti dayta nga imbaga. Dumakdakkel sakit din di parikot yung agasawa. Anya ka di ti talagang agpayso apanggap mo, Kathleen. Kaya't ko ama amiris ni Nico. No adda pay lang patid ko kanikana. Agbabawi kan? Idi pay lang amin nga ibagbagaken ka. Manang, di na kumamat babalawan. Kathleen, panunutom kumaan na imbag ti amin. No, kayat mo ti agabrod, takayat mo nga adaywan ni Nico. Sa anak nga umanamong. Manang, pilpilitan nak idi. Kaya't ko nga minti maadaan iti kwarta manang. Padasag ti agabrod. Parang kabaglang. Panunutom ana imbag ading ko. No, desidido kanton. Padasag. Uray dua atawan laeng agtrabaho ka dito'y Dubai. Nasakit ti ulo. Maulawak. Diyak kumapay bimangon ng mabisinak. Naimbag ta nakaringkan, Senyorito Nico. Papa, saan kayo kanipay anapan di opisina? Oh, anyat orasen. Awan mo ni Kathleen dito kwarto mi. Nagsubliak tapno kasarita ka. Di ka lang mabain iti asawam. Mabaybay am launayin. Papa, bigbigat. Agsersermon kayo manan. Haganos ka! San ka kumaamakang iti ungat no at danakem mo? Agsusukutan dagiti bisyom. No ammo mila kuma nga awan di pagnakmam. Sanda ka pinalubursan na anang asawa. At adang agsakit ti ulo kadagit ang ibagbagayo, papa. Ganabam! Aganos ka, loko! Sikate kararamid mitlag di pagsakitan ti ulom. Di mo kumayalang-alang dagiti patigmaan ni Kankan. Saan ka kadi ama asyan kini Kathleen? Awan madingar aramida kiti asawak. Kasta ti kunam! Ngamdakkelan di pagkorkurangam. Di mo mapanunot ama paspasakitam ti asawam gapu kadagit ang aramidam. Kaslaawan mo tan ti patagnakan ka ti Ket asawam. agbalaw kan tulangan numapukawan ka iti asawa. Nagsubli kayo matadagos, Papa. At to yan ti pinaramid yun. Hindi sumlatan iti lamisan, iha. Pinanawa ka dagos ti asawam. Makamon ni mabang mo, makisarita king kuwan at mabusurak. Nasaan na kayo adengdenggan? Bayan yun, Papa. Apay, saan ka tingag sakit tinaka mo king kuwan? Talaga na ilasag na siguro dagiti aramiden na. Mabalin ka diya masapa nga agawid inton malam, Papa.
Oh, ada ka din na ba talaga, papanam? Kuyugan ka langan. Agyaman naklangan, Papa. Amok nga do ter aramida niyo dito opisina. Ah, sige. Sige, Papa. Panawan kayo, Pay. Ladingitik mo agilimudak tata kayo, Papa. Sapay ko, Ma. Tasandak to akagura iti daytoy nga aramidak. Nairugi ko na naipagnadag iti papeles ko ngaag-apply man ang Vivian. Apay, naskan ka di pala nga mapana kay Manila? Uri saanan, Kathleen. Makaamon tigayem ko amang ipag nakadagiti daduma masapol mo, itiyaay mo ditoy. Sapay ko mata iti mabit. Makapagtayaba kon manang. Papanam, Kathleen. Ninsamot ni ko dayjay. Sige manang. Baliwan tantong tiag sarita. Sige, bye. Nasimangpot kagaya man ni ko. Nalipatam itay ti computer mo ngayon ni Saan mo ayaw awan ti salitaan? Sige. Tangay nang nagmumutlaan ti panakisarita ka ni Manang Vivian. Ibagakon. Agabrudak. Tapno sa anak ama kasi nga iti kayat mo nga aramitan. Kinilat na kami. Iti daytoy anamuan mi, iha. Haapay iha. Dauma ka ka din kinini ko. Saan ang mabalin? Saan ka panubusan, Kathleen? Nalpasan ana ipagnakdag iti papeles ko. Para iti panagabroad ko ni ko. Masapol nga umatayo akpay laang. Iti kasta. Mariknam ti kaaddak iti puso. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Kathleen. Mama. Papa. Pakawanan da ko nga iti panangilimod ko kada kayo iti daytoy apanag. Napanunot ko ti agabroad. Tapno makaurnungak iti para kanya. Saan ako manugot nga daywan na, Di ko Kathleen? akal ba ka lang? Malagip mo, timbagaking kay tinaminsan. Ano di mo sa dingan ter aramidam kat mapukawang ka iti asawa? Ha! Hala, pagsasalitaan tayo anay bagneto eh. Agpagpakasya. Palubusan ako maniko. Kaya't ko apadasan ti agabroad. Uray dola ang atawan. Katulitan. Sapay ko ma. Tamarik nakton ti kaaddak ti tapuso. Kamaudyanan na. Adda ka matlaangin dito'y Dubai. Manang Vivian. Apay ang sakit ka. Agbabawi ka kadi? Ako na. Mailiwag ka ni Nico. Maawatan ka. Imbagak idi agpanunot ka na imbag. Inawagan dakpay dagiti dadakkel ni Nico. Akasarita ka tapno ibabawin ti panagabrod mo. Masaksakitan nagwana. Kamin. Jakon marik na ti panangipatag ni Nico kanya. Anya talaga ti planong iti dayto panagabrod mo, Kathleen. Kaya't ko nga ikan iti panawan ni Nico. Tapno tingitingan na no addaak iti puso na. Wano ad-adaan na patpatagkan ko na ti pisya. Agtibtibayo ak iti daytang ibagbag. Kasano no agtungpal dayto iti pan nakarakrak ti panagasawa yo. Kayat mo kadi ang mapasamak dayta. Ay at ti asawak man ang Vivian. Padasik lang ti akaprot. Oray dwala ang atawan. Ang mga no di mo munto matlag maibturan ti ilong mo kenkwana. Sayang lang ti ginastos mo. Lipas at ti kontratak manang. Nasaysaya at mata nagapruta. Tapno makaurnunga. Nasaysaya at no ada kabukbukudak akwarta manang. No, dayta ti ko na. Saan ka nga rod ang mabain ka dagiti katugangam? Nagpakadak na imbag kadakwada manang. Naawatan dakmat. No pay, saan dak ko maapalubusan nga abroad. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Nabambanlog tamat, Arman.
Doon sa lagi titi na si Kaso medyo opisina yo. Kasi nasip nga tan ka nagawin. Nagpaayaba kiti meeting kadag iti empleyado. Sana traffic ak. Niniko, Narimor itay kalpasan ti pangaldaw. Ildawan arumor kalpasan ang nag-abroad ni Kathleen. basol na madlaeng no apay ang nag-abroad ti asawa na. Kanya kami ti Sirbina. Numabaybayan na madlaeng ti asawa na. Ang matanakan-ak. Ang mga numaisungsong kini Bart. Makamoy ti biyag na. At dandakam na. Paraman to. Nauma akon ang magkisarsarit aking kwanan. Hamuma, masaya ka na kiti papano ni Kathleen. Sana ngayon pangag ti panagpakpakaan sita. Hangam kas ko na. Barang daytoy kumati pan nakautob na. Dakal po ko iti opisina. Nadaras ang nakasursuro. Nga oray ko maisunto ti mangimato ni ti kumpanya. Taawan namnamak kaniniko. Nag-abroad gayam ni Kathleen. Iso gayam masikapayan tinagawis nga ginunta parts. Nasakit tinakam ko, Bart. Saan ko pinalubusan? Impapilit na ti kayat na. Aguray ka man parts. Saan nga ta? Ang nagtulagan da kini Drake da ito? Ulitin man ti kunan. Ang mga nag-abroad mo ti Drake. Saan ko nga minan na makikita kay? Salbag ka! Sige! Bumangon ka! Lumaban ka! Salbag ka! Ani ko, di na magkungan. Manipod dim tinak dito ito pa'y. Saan kami pa nagsarita kan Nico? Ururayak nga isuti umawag kanya. Awan. Talaga nga tangawanan ti patik ko kenkwanan. Amok. Sakit tinagam na. Iti pa nang ipapilit ko nga agaprutas. Anya kalakit din ko. Kasano no nalawanam ni Bart? Da kayo mutan di ang pinatay nga gayam. Imbis nga gnagam ka. At adamot nga wan nalindag at urungan ti biyag mo. Basol ni Kat... Saan ka nagpabasol ti basol mo? Apay ang papasulim ti asawam? Apay, anya tinagsubangan nyo kini Bart? Kagurak tin baga na, papa. Baga na kitin nga mga nagtulagan ka nung Kathleen kan direct ti panag-abroad na. Sana ka ba ilan nga aramidon ti asawam dayta? Gaputa ay ayatan na ka ni Kathleen. No, ayatan nak. Apya pinanawan nak. Basol mo kunak malan? Oh. Pinaybayam? Pulos at di mo impaayan. Iti atensyon. San mo ka di pa yung maawatan ti kapuna? Ulitak tumanan. Basol mo matlaan. Nga imbis nga gnakam ka. At ngagpakadakas ka, loko! Girl, I need you. I need... Nico, agyaman nagtanauray ko matlaang ti panangawag mo kanya. Mangiliwag ko na yun ka. Kasanong ipagam amagiliw ka kanya. Idinto ang pinanawan nak. Para iti masakbayan tada ito eh. Ano santa kumapay lang ti panagin na dayuta? Ingga garantin madayo kanya, saan ka ni? Pangasim. Santa kuman nga agsubang. Ti ororayat. Mariknak ti kaadak ti tapuso. Mariknak da ita apang matag mo. Agpadno ka kanya. Nagtulagan nyo kadikin direct ti panag-abroad mo. Anya ka ti da ita apang panunutam. Kumaw kawawa ak iti pang matag mo. Ngam na paaya nga ikanak iti panawen. Agawin ka. Anya, sayang ti ginastos ko ang nag-abroad.
Nabiit lang ang aglabas ti dua atawan. Kasapay na kumanta nagbalbaliw kanton. Parag ko na. Sinugsugan na kanimanang mo. Pamarang lagayam. Saan na maawat nga agasawatan? Nagbidot ka iti pampanunutam. No silulukat ti panunot mo, Niko. Maawatam. Asikamat laeng ti aking basol iti amin. Apya siriring kayo pala yung mama. Dandanin tang nga terabiya. Nakita, nakalukat pala ang nagiti silaw iti sinet mo. Padamakat ipay laang ti panagayayam mo, iho. Inidip kong laptop ko, mama. Inawagak ni Kathleen. Nasaya at inawagam mo't laang ti asawam. O kahit kumusta matan? Awan bibiyan ko iti kasasad na. Pinanag ko lang. Ang mga nupod no asinurot ni Drake iti Dubai. Anya ka din day ta apam panunutam iti asawam, iho. Saan atakas a babae ni Kathleen? Imagakan ko na mama nga agawid din. Anya? Nawan pa'y makabulan na iti Dubai. Dakal, tinagastos na. Saan na napatag ti kwarta, mama? No talaga napatagakan ko na. Nico, bagbagaan ka man ang anak ko. Pangasi, agpaliw ka kuman. Yagnam naman nga umay ka diti opisina. Nasaya, no makapanunot ka matlangan namang tulong kanya, iho. Makaturturog ak pala, papa. Agar-ara pa pakabigbigat. Napagbidot akit din ni Mitchie ani Kathleen. Ano Ang angawan kayo lang, papa. Iliw ko lang atakin ni Kathleen daytoy. Awagak tumanan kat pilitot nga gawid. Agtrabaho ka nga rudan. Uray naging nadayo kayo. Sana na dito bang ti panagpinatagyo. Di mo mo, noan niya ti arapap na para iti masakbayan nyo. Nakigtot ka niya. Ang mga nuti amom kat igagarak ti mang padungparkan ka. Nico. Basta una ti butong mo. Saan mo ka di ana ilasin ti kotsek? Manggayang Bart. Pasensya ka ni tinapasama ka rata idi. Nabartay ka kami na. Basol ko, Nico. Ang mga may kaglismanan ti dilam. Saan mo na ituloy nga ibaga? Ang mga numalawanan ka manan. Tiyak ko nulitan. Delikado, parts. Sige, sakaya mo ti motor mo. Sarutan nak. Mapantaginom. Uray a pagbita lang. Adamat laang nagnaanan ti panang pagpagakin ni Nico, Armando. Sapay kumaat, agtultuloy day ta pa nagpalpaliw na. Ngem kaslalang-alang ti panagtrabaho na. Hinrapin na tinagayayam. Sana kas Karina maikat na dayta. Tana kairwaman nan. Iramraman na pa pag ang angawan ni Mitchie. Ada ka no, pagkakaingasan na kini Kathleen. Amangan no niya ti pagtumpalan dayta nga aramidon na. San ko ngay palupos, apaglukwan na ni Mitchie. Nga babay. Impakada na itay akasinarak na kano ni Bart na makikapya itigayim na. Saan ko ana uray ti sangpot mo idirabi Kathleen? Ay, ngam uray ta. Adamat bukod mo atol ba? Ni, agkapi ka lang? Makapigsa ka nga road, iti dayta. Kasla makaturturog ak pailaan manang Vivian. Nga masapol apilitot ti sumbrik iti trabaho enton madamdama. Kanayon nga min ti overtime mo. Nalpasin nga adaak dito'y abroad manang. Iso nga ipamaysak ti trabaho. Tapno mailiw-liwag ko ti iliw ko kanini ko. Maawatak deta nga riknam ading ko. Amok nga agbabawi ka.
Ngam ano sa mun, Kathleen? Itay pa nga awagak ni Kathleen. Ngam saan nakasungbatan? Papi nga ta. Ni man manang Vivian ti isa rumang kawagan. Sabi ko mata mawagak. Dita. Pagriringan ti cellphone na. Hello? Manang Vivian. Nini ko da ito eh. Oh, nakaawag ka man. Kumusta? Awawagak ni Kathleen. Ngam saan nakasungsungbatan. Rimor kami ana sa apakan papa. Ba't maturog pa ilaan ni Kathleen? Kanayon nga nga overtime iti trabaho na. Isoda kayo lang tinawagak. Nasayaan mo at napanunod mong awagan na. Nagdidod ka no panunutam as sinugsugak ni Kathleen. Tapno adaywan na ka. Kaasyam ti kabsat ko, Nico. Gumaw-gawawa iti pamatik mo. Manang Vivian. Ay ayatak ni Kathleen. Kasaritak na papakan mama. Umay ko danunan ti asawak di ta Dubai. Ang nakadidayta mapampanunot mo. Basol mo no apay ang napanunot ni Kathleen ti pimanawin ni Madayo. Papa, saan ka din nagpatingka ti panang babalawyo kanya? Saan ka kumana makisimnong bat kini papag mo? Saan mon ariribukan ti panagtrabaho ti asawam? Urayam langan amalpas ti kontrata na. No ipasnag mo ti mang tulong kanyak ang mangimaton ni ti opisina. Di mo mapupuutan ti panaglabas ti duwatawan. Kaslay gaggagaran ni Kathleen ti mangliklik kanyak. Saan ka kumangag panunot iti kasna? Saan nala kaya tamasayang ti panawin na? Iso aka na yun ti panag-overtime na. Apayasat ka pa ebimangon, Kathleen. Ada ka di madi arikrik na, ah? Kasla, guri-guri nagngarod man ang Vivian. Aguyak ka na. Agpanatungak pa yun. Anya? Ang mga ano naakaran ka mo tin iti virus? Nakadaanon mo tin dito'y Dubai ti COVID. Banog kan puyat ko la siguro da ito'y manang. Kasano nga min, kanayon ti overtime mo. Agpa-doktor ka, tapno masigod no anyaman dahi ta amarikrik na. Paliiwag pa iti bakik manang. No jaklat ta maimbagan. Kalpasan ti panagtumar ko. Isunton. Kapilitan nga agbakasyon ka pa ilang iti trabaho. Sapay ko mataging bagak adagos. Sayang ti aldaw adyak makapagtrabaho. Awan gayam. Nakapagsarita kayon kinini ko. Kasla makaungat anang ibaga kanyak nga umay nakasukunan dito'y Dubai. Manang, sana kas ka rin ang aramidin na dayta. Sige, iturog ko man pa'y. Into na saya tiriknak. Awagak to da papakan, mama. Kung naklaki din, ipay-pay sumasurutan ni Kathleen E.J. Dumay aparts, ah. Kinasarita dak man ang dagiti dadakkel ko, Bert. Inawagan ka no ida ni Kathleen. Kat nagpapakasi abagbagandak. Kasta ka di? Imbag man ta. Maging galang rito ti sa lubsod mo. Wala parts. Amo ko ti saksak bayak. Ibagak ko nakitak ni Drake. Kat amang ano, agungat ka. Kat na ikaglisen ta dilam anang ibaga. Makapaawan ka iti ganas. Sige. Ibusan tanda ito yung inuman ta. Tagawid tantan. Ane, parts. Makaungat kan sa manan, parts. Ang mga noaddan tumanan masaw da papakan mama. Numabartal ka nga gawid. Mama. Saan da kuman gaungtan? Nakainumak. Ngam sa anak na bartek. Nico, apay no talikod ang mga minan ni Bart. Likli ka moon. Anya pera ti kayo, Cho.
Mga rugin aliklikak ti panagayayam ko iti online games. Naadda ko man ti Kathleen. Agparangak ko maanasingpat ken kuan. Agan anos ka kumapay anak ko. Agkita kayon tumatlang iti asawam. Oh, isumot lang na saan ang matimtimak ni Papa. Napas naggayam ti panagbasa na iti pagiwarnak. Wen nga rod. Ay, amom iho. Nakadanon ka nun iti Manila ti virus a COVID. Anya? Uray iti Davao, kat adda ka nun. Ne, kasla nang nagkunday ta adamag, mama. Agraira ka nun ti COVID, iti naduma-duma pa sa ti pagilian. Kan iti balasiw tao. Ay, makapadaan naglakat nga rod. Abaya kastoy. Malaglagip ko ni Kathleen. Nasaya at nun imbagan kan. Kanalan ka matan nagsakit, Kathleen. Nagagat ka ngamin unay. Sayang ti kundaway ang manayunan ti matgada. Kam naman manayunan ti urnong ko. Numalpas ti daw atawan na kontratang. Agawid kan. Ikarindi ko. Ibayan na to kumamagtan itinananay aba namin. Sapay ko ma. Tamarik nagtun ti kaagtag ti tapuso. Ay ayatan ka, Kathleen. Nico, ni Kathleen ka di day takasarsaritam. Uwan, mama. Apayakas lang madanagan kayo. Ay, saan nga tanda ito eh? Ano tinapasamak ti ko? Naipasidong tayo iti lockdown. Anya? Ay, abangan no may raman tinegosyo tayong agripay lang ang anak ko. Sige, ituloy mo ti makisarita kini Kathleen. Ni mama ka ti dayta? Mabali na kasarita, Nico. Mama. Kasarita na kakano ni Kathleen. Nalpas kayo ka din na nagsarita. Ala, kasaritak mama ti Kathleen. Katni, mailiwak matan kan ko hana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakamulang lang kamatlatan, Kathleen. Anya ka diti nagsaritaan nyo kininiko. Manang Vivian, nakurang laangin ang makatawan. Agdua-dua, no kasanwa makaawidak. Mailiw kan sa unayan iti asawam. Problema manang, awan ton ti agbiyahe. Uray eroplano, gapo iti pa naka-lockdown iti Luzon. Dumakda ka sa talagang tilubong. Ti problema kita. Ang mga no maapektaran ti trabaho ta. Kasano nga roden manang? Kadumat nga tati ornang mo. Tawan mo't unay naggastusam. Ikararag ta, saan ta unay nga agriga. Ngam, kasano nga tanti panagawid kunto manang? Saan kumapailang aday tati panunutan. Numanupay abulat. Barang addanton flight. Imodno ti pagbutbut nga ta Mercedes. May sardeng pa lang tinegosyo, aging gay ti ada lockdown. Armando, awan ti mabalin tayo. Sa pasap da ito'y pandemya. Damat kit di ornong tayo ti bangko. Nga masapol ti panagininot. Tasan tayo nga muno agbayag da ito winusan. Aywan kayam kasano ni Nico. Aday ti silad na. Awan mo ti mabalin nga aramigan. Pabor da ito kingwana. Santa mabalin na dilawan. Ipapas na ti gay ayam. Agmalam agpadnag. Uray di pa'y maturugan. Mama? Papanam ta nakasugat ka? Saan mo ang mabalin ti rumar? Papa, nagtutulag kami ng kadagiti katropak. Daw asik ni Bert. Naka-lockdown tayo. Saan tayo mapalubusan a rumor? Aging gakala ang iti silad mo. Anya? Kumusta nga tan ni Nico? Mailiwak mo tan iti asawak. Anya da ito yun na napasamak. Kasanitan. Umalatiwak iti kwarto ni Manang Vivian. Tapno sa anak ang masikuran.
Sapay ko ma, tasan nga agbayag, asaan kami ang makastrip iti pagtrabahuan. Uray kaya't mi kumamot ti agawid. Awan mo't pagluganan mi. Agayaya makiti umawag ka, Bert. Awan mat sa baling nga aramidak. Nagrigat ni nakapupok. Paborking ka, iti agdama ka sa saad parts. Makapauma. Waray kayat ko tinumar, ta umayak ko manita balayo. Saan mo ta mabalin? Salbag. Awan pa'y pagkatang iti arap. Makapasiguro. Lumok mag-adi na uwas na tao no kastoy lang parts. Anya pa'y ngay. Mangan maturog ti trabaho da tao. Naimbagking ka tas saan mo aparikot ti kwarta. Paknang kayo. Saad da iti abroad ni Kathleen. Nagsardeng da ka no agtrabaho. Mariribu ka nak. Pampanunutak no kasanon ti kasasaad ti asawak. Dahil tirigat na, ta saan nakatulong ti trabaho yo kunimanang Vivian. Mangup opisina kayo. Wen nga ron, kat saan ka nung nga essential ti trabaho mi? Tato mamadandanagan nak. Kasano no agpaot asaan kami ang makatrabaho ditoy. Kasaritak na papatapagitan da ka. Nagsaran sama ti negosyo yo. Kathleen, sakbay ko matipan na kalakdaw nyo dita. Nagawid kayo kuman. Saan akas ka rin na, Nico? Sa maysa, awanan ti pagluganan ng eroplano. No kumating parit nam ti patek ka. Nasakita na. Tadi nakimpaayan iti panawan iti atak tita. Papasulan na ka di. Sige, saan ta na pagsalitaan tayo ta? No kaano ta makapagkita tsaka mo? Sana mabalin. Kasla kon konsensya na Kathleen. Kalkalpasyo ang nagsarita kini Kathleen. Nakarupangit ka manan. Agin na dayo kayo lang arunan. Agsubang kayo pa lang. Saan mo nga amono? Kaano kayo nga agkita? Dahil dati pagkasurunak, mama. Konsensya na din. Binaybayak ka no? Aday tamad tipod no? Ay. Saan ka di? Armando, saan mo kuman nga ipalagipay? Saan mo alapdan ni Papa, mama? Amo ka babalawan da. Saan kumana panunot ni Kathleen tinag-abroad? Ngayon paayak iti umno apanawan. Jack ni namna makas jeti aramidan na. Tamok. Awan ambisyon na nga agabroad. Amo ka masiksiguran kan iho. Saan ka kumaamapukawan iti namnama? Nagbidutak, mama. Ngayon anya pa iti mabalin ko. Sa nakibiyang pelang ti agdama mapaspasamak. Di tay pagayatan dagiti ang mapaspasamak. Di tay namnamaan ti kalat a panagbaliw ti taray ti panagbiyak iti sangalubungan. Apeng agsangit ka, Kathleen. Kasla nanggag ko itay akasasarita mini ko iti cellphone mo. Nagsubang kayo kadi? Nadlaw kong amin manang. Nakasuron itay pagsaritaan mi no kasano nakadano nakititupay. Basol na matlaang. Yamsan matkit di aday tati pagsangitak manang. Mailiwag iti asaw. Amok anarigat ti mayeda yu iti patpatkin na. Saan ko maarumbang anagin na dayo kayo nga gasawa? Baknang ti pamilya ni Nico, kat di yu problema ti panagbiagyo. Amumot manang. Awan ni tira pa apko ti agabrod. Ngam nasakitan ako, nay. Ita, tamarik na akong ti kaadak iti puso ti asawa. Ay ayatan na ka ti asawam, Kathleen. Day talaan. Ada bisyo na asaan na naibatan. Adamot pagimbagan ti panagabrod ko. Tanakaurnungak manang. Ngam, kasanungatan. Saan mo apukawan tinamnama am ading ko? Wen manang. Kanayon nga ikarkararag ko.
Asapay la kumatasan nga agpaot daytoy alakdown. Apay nga inidip mo ti telebisyon. Naumakan nga agboy-boya. Ay, nagtagsan ti parukong ko amang buya kadagiti may padpadamag api mo sa iji pandemya. Nang runa, dagiti nagkado bangkay anatay, ti balasi tao. Nakabutbutang Armando. Amo ka nakabutbutang dagito ay mapaspasamak. Nga may karigata, mapagkalma, hindi pa kinakam mo kan Rignam. Wen gayam, kumusta nga tan ni Kathleen? Nasakit ang lakit di pa nagsinong batang agasawa. Awagan man kindi. Nagsardeng ka no ti trabaho ng agkapsat. Kasanupay nga tatibiyag da. Uray kayat dati agawid, awan ti pagluganan ta. Sige, Wan. Awagak ni Kathleen itamat laang. Bert, kasano na ka umay ka dito eh? Naglibas ka lakit niya. Pastor kanak, sakbay nga damakadlo ka niya. Daras ng tiungag. Ano? Ramraman ka. Niya ka na ya. Mandanagan kan sa manan. Mabudang kan sa amat ang mabalo da parts. Anya ko mati pakabaludak. Si kakit niya. Bilibak no kasano na kadanon ka dito eh. Di mo problema da ita. Ti parikot ko ti pagsaritahan ta. Pautangan naman. Hindi talang ti bagam. Di mo pala niyawag. Kasano nga ron ang maalak ti otang. Nadyak umay dito balayo. Salmag. Problema kita ano kasano ti panagawit ko. Maasyanak ko na iti kabsat ko na Mercedes. Mariktak ang nagbabawin ang nag-abroad. Saan may ama babalaw ti kapsat mo? Saan nga impangag ni Nico? Natigdot kami lagan, hindi na amuan mi ang nag-abroad. Uray ka sa nga iliw da iti tunggal may sa. Agpatingga dalaangan iti awag. Pasapol nga aganos da. O kahit kumusta kayon kini Kathleen? Naimbaglusan kayong matlangag sa sakit. Kaasi ni Apo Diyos, Nana Mercedes. Kahit kumusta ti panagbiagyo, ang mga nadakabalin ko ngay tulong. Maawatak ti kaya di asawan. Agyaman aklaunay, Nana. Kabaalan mi pay kini Kathleen. Saan kayo amadanagan? Taaywanak ana imbag ti kabsat ko. Girl, I need. Malas. Naabakak manan. Ang emsa na mabalin ajak makabawi. Nico, kaya pa ilang agtuktuk to. Apay ka di mama. Kunak na niya tinapasamak mon. Mama, Aya, ter akamitin nyo dito silad mo, aya. saan da ko manasingan mama? Kat ni mabakak. Anya di pakab-abakam. Ay, mabitlaan. Di mo ibagaan na sumuk mumutan ti online gambling. Anak ko, pangasim. Isarding mo kumanday tanga aramidam. Nakasubli kayo gaya man kinimanang Vivian iti trabaho yo. Uray ti negosyo ni Papa. Naglukat matan. Nico, anya tinaramidam? Agin inom kay tiarak? Basit lang dahito eh. Pamililiwaga kitiloksaw ko. Agin na tayo talaga, Rogan. Santa nga amuno ka anong agkita ta. Santa nga amuno ka sa nung agkita ta. Dahil tangarod ti kaloksaw ko, Kathleen. No amok la kumakasto ti mapasama kidi. Saan ka kumapinalubusan? Santa ko man napagsaritaan, dayta. Taamangan no dayta manan ti santa pag kinaawatan. O pwede ko nam. Sana ka marigrigatan dito eh. Mailiwag una yan kan kani ko. Uray siya, Kathleen. Kaya't kamat ka na makita. Mama, saan kung saan akabailan? Ang mga naday hindi.
Ipatay ko. Ayo, anya ka din tayo takay pagpagam. Nasaan kami nagkita kini Kathleen? Nasa isaya at lahangan amatayak. Diyos ko, anya ka din tayo ibang pagam anak ko. Alam, mapit lang ha. Awag ti doktor ti pamilya tayo. Kat dito balay ti pang check upan da kan ka. Mama, Anawain da ka ni papang mo. Ikan tumad nga minangitalag. Ay, insarding mo kuman ati pa naging inom mo kin pa nagsigarilyom. Adlawon ti kimutuham. basol ko. Mama, Di ka nagsaupay. Isupay apakabanlo ka. no bilang dakas tigasap ko. Ah, May pamuspusan tungatamat ni Kathleen ti panagawit na. Uray bang kayak ton ang makita na. Iko. Mabalin ng tupay. Ti makiasawa manan. Oh. Kaubingan na. Kan awan pa'y anak mi. Apay nagsangsangit ka, Kathleen. Anya ka diti nagsaritaan nyo kininiko. Apagbiit lang ti panagsarita mi kanindi ko manang. Marigatan nga agsao. Masakit ka nung ngamin. Anya? Ti pagladingitak. Agpapakada. Ikarigatak ka no ti agawid. Tama nga numatay. Katuray bangkay na laang ka no ti makita. Anya ka no ti sakit na. Nagpulon iti awan sarday apa naging inom na. Ada yung patulod ni mama aladawan ni Nico iti messenger ko manang. At tuyo. Kita akman. Imutong matlaunay ni Nico. Maas si anak pa iti lang anak. Oh, nakigtot kayo sa akin di nakakita kanyak, papa. Saan ko nga lalaya da ito eh? Si Bibiyagak pa'y. Kapay ngay may ka diti opisina. Kabalam ka din? Ay na, Jack na igawid. Nagpilit ngayon may diti opisina. Madmadin, wag tali na da kijibalay. Noan niya lalitan ti papampanunot ko. Amangan no di mo pa ikabalan ti agtrabaho, iho. Naimbaganan ni Nico. Saan mo ta nadagsan ti trabaho na diti opisina? One market dia. Ni Bart dito ha. Mabit lang, papa, mama. Oh, sige, sige. Hello? Oh, apay nga inawagan nak, Bart. Kaya't mo nasamat lang apan ka, nos Bibiyagak pa'y. Nagkapuha kayo balayo, Pards. Kung nati katulong nyo. Karuro yung ano kinimamang mo. Himay kami dito opisina ni papa. Kapalam ka rin trabaho? Ikarkarigatak, Pards. Balbari ba kon? Uray kumamat si ka, Bart. Barang agkita kami pa iti asawak. Sige nga, Rodan. Baliwak na timawagin ka. Okay, Pards. Agyaman na kitiawag mo. Bye. Kalkalpas mi anang rabi, Kathleen. Narabyan kami na simangpat kan papa. Maragsa ka na kamakaam mo kadagitir aramidam, Nico. No, hindi ko mapay ang utob ko dagiti bidot ko. Santa ko managing nadayo. Adayo akman iti matang mo. Asidit ka dito puso. Ayayatan ka unay-unay. Ayayatan ka matunay-unay. Pakawanan na ko makadagiti nagkurangak yan ka. Makalwa ak iti ragsak ko, Nico. Marik na akong ti kaadak ti tapuso. Lumabalin na ko mga arakupan ka. May di bakunayan kan ka, Kathleen. Oray adayo tayo iti tunggal maysa. Tinapatid. Marik na ta ti ragsak iti tunggal maysa. Kang runaan na. Agin inayat ta. Kat ikararag ta.
Sabay ko mata umadanin nga kita ta. Wen, ikarkararag ta asapil ako ma. Tamalpasan dito a pandemya. Iti kasta. Agden natan tumanan asiraragsak, Kathleen. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray nga istorya. Welcome iti dete a programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulim masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Naimbaga rabiyo, nanapining. Adak. Diretsuan ka. Napanggap mo ti agaram ka ni Romina. Saan mo nga ituloy? Saan ka may kari para iti anak ko? Ha? Nanang met, lima basit pa ni Camilo iti pan nakapabain na. Awan ti sana makaamoy ti ugalik. Magamuda no gumura na kanyak. O niya, kagura na ka di Camilo. Sana na. Awatak no kahit yung ano saya ti pagtungpalan ni Romina. No kasta nga ron, di mon ulitan ti pumasyar ditoy. Saan mo napasyaran pa ni Romina? Anya tulangan ti biyag yun no na kayo ti agasawa? Agpada kayo anak ko rapay. Camilo, agawid ka lang. Tapno saan ka nga ad-adda ang mapabainan ka ni Nanang. Sanak na ro din nagpayag, Romina. Nanapining. Nasaya. Anyan day taasin na ay Romina. Adan sakit malang abgadyak magustuhan Di kay na maasyanan ka ni Camilo, Nanang. Nabainan lakit di. Katachay. Pigmanaw adi na oras. Niha? Di mo ibaga magustuhan mo ti panagaram ni Camilo kan ka. Pagan ano mo kumadayjay alalaki no iso ti makagasat mo. Pasalugan na kalaki di ti talo na. Kapit-pitak kandulaan. Nanang, diyo ko mamot ipakita adiyo kayat ti may sa atao. At darig nada ang masakitan. Kan apapada tayo matlaangan ako rapay. Okay. Amumat apada tayo anak ko rapay dayjay. Ay, Romina. Pagwaratan man ta utak mo. Daytay makaipaay kan ka iti pagnamayam ti pilyam. Nay, apagbiit kamot lang Kamilaw. Unak man no pinasyar mo ni Romina. Di nakalakit di pinadanon ni Pinay. Uwan na. Ni Romina tinang pastor kanyak. Ngam inabog na akasla ayop ni nanapining. Kasta unay pa ng pabain na kanyak. Idi pa'y lang may nga inublag ka. Saan ka maikaray? Tabak ng tikayat na ang makaasawa kini Romina. Papay, awan ka di ti karbengak nga agayat. Ay nagado ababalasang dita. Saan damot apaati iti kinapintas ni Romina? Ni Romina, tipit-pidik ti pusok nanang. O sige, sumbrag ako ni ti kwartok. Masapak a sumalog iti talon inton bigat. Naimbag na nakasangat amin nga agar-arado. Agawid ako mamatitayin. Pasensya ka kuman ka ni Nanang, Camilo. Ambok anak pabainan ka. Uwan, namasan ko akagura ni nanang mo. Yung kasanod na maamon ng gayin ay tagayaman. Nakarakaron tumanin ti gora na kanyak. Ad-addan tumanan ati pa ng pabainakin ka. Ano nga tati haramidan ta? Anya tikat mo asawan? Aglinipatan? Sana kasta tiket ko asawan. Ay ayaten ka, Camilo. Oray supyatan ni nanang mo, nagpada tamang ilaban iti ayan ayata. Awan, mabalid na.
Day talang no, ada pangisawanakin ka. Awan sa baling agar-aram kanya. Ta pinabainan ni nanang ida. Pada tayo mo't lang namin anak ko rapay ida. Pindaing, papanam ka day. Apay aya, biyangot kamot abakataya. Kayat mo ka diti sumurot iti balay dala kay pasyo? Ay, nadamag ko asimangpot ka na oh. Wan, kat na imbag ta nakita ka. Iso nga ibagam, iti na nga anak mo asar dengan nanti anak ko. Taadan mga sawa ken ko na. Eh, binagbaga akmatan ni Camilaw asaan amay karikin ni Rumina. Nasayaat no kasta. Nauma ako nagrigrigat. Kat kayat kumot amapadasan kumamot tiag namay. Sige, itakan. Ay, talaga na alas tiyo gali tayo tiya pinay. Ay ngam asay no nga tati. Pangyasawaan na kini Rumina. Ay na, manong pasyo, si Kabot Gayam. Ano dumanon ka? Ay na, pasensya ka na tinanong mo ti balay me. Agyaman ak. Rumina, rumor ka dito kwarto. Ada sa nga ilim. Darasam, kat kababay na gurura iti mabayag. Naimbag arabiim ading, sak ni manong mo apasyo. Ha? Manong pasyo? Kunayo? Uy. Laklakayan. Nalaklakay pa yung Rumina, kasangsangpot lang ni Pasyo manipod Hawaii. O sige, panawon kayo pa'y. Agsarita kayo, iti anak ko, manong Pasyo. Nabayag ako na balo, at ang buko na pamilya dagiti anak ko. Kaya't napanunot ko tinagbakasyon, tapno agsapol iti asawag. Diyos ko. Orayak lakti payo. Adya di kaya tasawan ni nanang. Yasawan na kita daytoy alaklakayan. Napartakmat na di alakay. Nairuangan na adagos ti panggap na. Ngamasan ka itong agbabawi no makiasawa ka kankwan anak ko. Adya di ko na yun, nanang. O di mo ibagasaan mo akayat. Dakal ti pensyon na. Nalawa pa'y tidagana. Uray saan na kan ngalan niya Hawaii agbiag ka. Ana sa liwanwan. Laklakayan, nanang. Di pa'y isyak ti pagsasaritaan na nagiti tao. O di ba'y am dagita at tao. Ngag sa udalat ta. Kumapal na lang ah. No adda mangag ko asauda. Ay, pagsasawa kita. Nanang, narigat ti adak ap-apa na. Awang mga rubsab sa bali. Dandani agkakabagyan tayo amin nga agkakaaruba. Kagurgurak ti masarsarita, Romina. O anya, agpanunot kan. No ka, oray tulagan tayo ti kasaryo. Nanang! Apay, di mo kayat. Akuray ka man. Agpapaarap ka kadikin ni Camilo, itinusak dinuladitan, ha? Nagmadimot day ta sa uyon, nanang. At damot delikadesak, ah. Kasano no pilitin na inanang. Amaki asawa iti dayjay alak kay Pasyo. Taklakit di may rusok. Kasano tayan ayat mi ka ni Camilo. Daytoy pa iti may sa problema. Numaamuan ni nanang. Anobyo kun ni Camilo. Pagungtan naklakit. Ni bayag kayo matititirsinan ni Nana Idang, nanang. Lumablab si taro pa yo. Nakainom kayo sa akin eh. Ay inaira na nga dalim mabas nila kay Pasyaw. Pinadagas na dagit agiinom ka, nagpaalamot taniti. Kat, Arak kan pulutan. nakiininom kayo matayin. Ay, Awan, nadamag ko asimang pag. Namanjak pa'y nakita. gatangan nan pa iti merienda dagiti ubeng ken babae. Damag ko nga ado kanaw ti matultulungan na.
Upingak sa pailang iti napanijay abroad. Diyak pa'y kiti malasinan no makitak nga ta. Sigod analukay ti iman na. Tidamag ko man kahit umay kanumang sirpat iti asawaan na. Sigurado. Pilyin na tayo ubing. Ay, sigurado dahi ta. No, makaasawa iti kaubingan na. Makaiputot pa'y. Napigsapay lang iti panagkitak. Napudno ak iti panagayat ko ken Camilo. Diya kaya ta sa bali ti pakaamuam iti daytoy. Ha? Agar-aram ni tatapasyo kanya. Ket kayat ni nanang nga isu ti pakyasawaak. Anya? Kasanon tayo na yata, Romina? Dayta ti dakkel a problema. Pagungtan naklakit din ni nanang numaamuan na nga addan kaayan ayat ko. Numuna ta din nakayat parakin ka. Ang mga nuad ada pilitin na ka, makiasawa kin ni Tata Pasyo. Tsakayat. Anya ti haramid, Camilo. Uri siyak. San ko nga mo, no anya ti aramidin ta? Manang kuntaway mo kita tao. Kaputa mo dan analukay ti iman na magustuhan damat na pagtulungan. Ay, ni mang pasyo ka dit ibagbagang pinay. Anda ka matgayam dito asidid ko, damyana. Ang mga nanya mo ti pampanunutam ka po itinangag mo ngayong bagak. Di ka madanagan. Saan adakas ti pa nagpampanunod ka? Abok pa'y. Naimbag at tao day jay. Manangaasay kan managtulaw. Napadas namat ngamin ti kinarigat ti biyag iday. Sige, ditakan. O ganas ko magisarsarita din ka. Ay sos, nadara sa may busti kwartam numaruam dala unay ngagpatpatulong kang ka. Ang mga nusanda pa'y ngagbayad. Mabain damot ka ta. Impasigot ko mo't nga agbayad danton inton adda kwartada. Ragsak ko ti makatulong. Ngawan mo ni Romina. Nagbayag lakit di mo't na jayan na ya. Iso da itan. Adamot gaya mo. Sige, panawan kayo. Oy, Romina, itay pa nga urayan na kanipasyo. Ala, agsarita kayo. Talaga anapintas ka, Romina. Ikarik, ano umanugot ka ang makikasar ka diyak. Ipaayan ka itinanamnam ay abiyag. Kan naragsak kanto iti dindang. Anya nga tati pagkak. Diyak mo't ngarot kaya't apabainan daytoy alakay. Nabannog sa talagang dahi tinuang ko. Di akong saplitan. Ad na nga, ikinad na timag na. Sidaga magkidinti kabalbalyan. Wow! It's a Carabao! Ha? Sino tinagsao? Di magmati babae. Nagpintasan ka nagpudaw. It's your Carabao? Oo. Muna tayong Inglesan nak. Amerikana ko nak pa. Tilang buok na ti sa bali. Pilipino mo tilangan. Aywan gayam. Siyak na April. Amumatgayam tagilo ko. Siyak mo ti Camilo. Maragsa ka na kamakamamuking ka, April. Mabalinti makisakay itinuang mo, Camilo. Itaakla ang makakita itinwang. Kaano day di pa nakakitak day jay nga April. Nalailo kung naragsak ang makisarsarita. Apo ko nila kay Panyaw di taamyanan. Mabit lang. Kasla malakip konti inana. Lagrimas sa tinagan na. Nakiasawa ka no iti Amerikano. Sakbay ang nakiasawa iti Amerikano ni Lagrimas. Ada nagbalin akayan ayat na. Kahit atapon lagi ti karubaan ni April ti bunga ti pan nakalipat na. Makaisi makman kada kayo nanang. O dumot mo yung istorya. Noon niya kat ngamin tinakalagi pa ka. Naimbag man ta na panunot lang agbakasyon. Amangan ka no mabayag ti bakasyon da dito
Sumarunon sa kano ti Amerikano nga amana asumangpot. Ay, masakit nga nila kay Panyaw. Iti dahil kinapintas kan kinalailo ni April. Ado lakit diti umarubayan ken kuana. Oo, pagan ano na kumahamag dagiti babaro dito eh. May salaang nga rapaap ni Pril. Kaarig na tibituen anarigat agaw aten nanang. No umanugot la kuma ni Romina, ura ikasarkon. Anya, talaga nga'y ayat lang ni Romina. Ay, awan pa nagkadkad ko, no kaya't nakalakit di, Pasyo. Adaamin kanya, tiguntaway. No kayat mo, ado atalatan ti at tulak, iti panagkasabay. Anya, Ngam numabalain, saan ko akayat nga aramidan da ita? Anusak ti agrayo, tanasamsam it amagunod ko ti ayat ni Romina, no pagrigata. no kasta ti kunam, Pasyo. Alakit, barang no mapalok nang mo ti puso ti anak ko. Aglalo na makita na ti kinapudno. Dahil tati nagsaritaan mi kani Pasyo o Romina. Imbaga na pa, apagtulagan mi laptakuman ti kasaryo. Pangasiw nanang. Saan niyo ko mga aramidan dayta? Kat, anyat pagkadkadam. Saan mo pa kayat dayta? Ikuktar mo kit din, dinay bagagasat mo. Damag ko nga umararubayan ka no pa'y dasitang abalo, kan ni Ilyang a disgrasyada. Anang mat, ibagayo pa'y laang mat ti pakauyawan da. Ay saan ka nga agbalidama, Agromina? Umanugot ka na makiasawa ka ni Pasyo. Da kayo mat laang tinagkunananang. Saan akayat nila kay Pasyo? Apilitin dak ang makiasawa ken kuana. Ay katagpaaram ka kan kuana ah. Agbayag-bayag ka pa'y laang. Ay nalaklakayan ni Pasyo. Masapul ko maamatulagan ti kasaryo, ta't kasar kayo. Naglamisan? Ha? April? Diyak nadlaw ti kadam dito si Rocky Damortis sa paglinlinunga. Anya ti kadam dito eh. Nagkuyog kami kini Mami. Pinanawak nga burburas itinatangit ay makita ka. Ah, ano ta? Oray san ka unay nga mas asideg. Kita mga no may kawa ka. Numuna ta nagunag. Waig day ta. Adalom ka di? Ababaw. Nabayag nga minan asa na nagdudo. San pa'y anadalos di danom na. Pagdigdigusan tinuang. Ayan tinuang mo. Nagmayat ang pagsakayan. Malagip kong harod ti kinaragsak mo hindi nagsakay kay tinuang. Nadras lang na sa dagtrik na kinipril. Tanaragsak ka na lailo ang magsarasarita. Paypayapayat nak ni Mami. Mabiit lang ang manong Camilo. Agsubli ato. Nagbagong ni April. Apay nga taan nakasiligtrik na kanya. Kakaasya ka nagpambarka ni Nanang. Tapno lang makapagkita ta dito'y parke. Kasla maburiburan launay tilangam. Madantanaga na ha. Kasta kaya't nakapilitan ni Nanang nga makiasawa kundi Tata Pasyo. Anya? Kasanutan. Ayatin ka, Romina. Ay, ayatan ka man, Camilo. Romina, ada ka mo dito'y park? Ni Ama Pasyo. Umay dito ayan ta, Romina. Adagayam ka tumuam. Kasla malasin ka, o barok. Sika ni Camilo abaro ni Damiana? Owan. Tata. Kitaan ni Tata Pasyo ti panagpinat ba't may kanika? Amang ano katapa. Pinanawan dakmatan dagiti kakadwa. O sige, panawan kayo pa kini Romina, Camilo. Pasensya kayo, iti panakasinga kada kayo. Awan na nyaman na, Tata. Bye. Camilo. Apay Kasla nakalamlamis dito ko lang mo. Nakita mo lang nila kay Pasyo, lamis ka matin. Ang awad na kailaang man. Makitang nangaroden ang madanaganak. Ang mga numaidano ni Tata Pasyo kanina nang tipan nakakita na kadatan nito'y parke.
Pagungtan naklakit ti. Uwan nga paiso. Ang mga ano sa nakanto na palubusan na rumar. Akawit kan. Awan ang tiganas ko mapasyaron. Pagkalmaan tarik na. Nupay. Adadanak ko. Tanod dumanon da ito kinanang mo. Marigatan tanton nga kita pa'y. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, si kamot gayam April. Papanam ka, day. Naimbag amalam yun, nana. Awan sakit din ni Manong Camilo. Ada ka di iti talon kan bangka? Ay, jak amaw, tinapanan na. Jak lang tinapan iti bangkag. Jak mat na danon ni Manong mo Camilo itay sumagputak. Ni Manong Camilo ti dimsaag iti nagsarda nga tricycle. Ay, nagguwapog kan, Manong. Oh, April. Si kamot gayam. Ay, dumanon kayo. Adali ning takama sakbayan na panak ti bangkag. Ay, April, balasan ka o mangman kamot lang iti mais. Ay, katwa na, nana. Nagimas ti mais. Nagdigosak itay nakasangpetak. Ngam, agkalkalim duusan aklata. Talaga matanakan. No ibaga ni Tata Pasyo kan ni Nanang ti pan nakakita na kada kami kan ni Camilo iti parke. Pagungtan naklakit din ni Nanang. Kan amangan no atapen na payan nga adda relasyon mi kan ni Camilo. Camilo baraw. Nasingid launa yun kan April Ang mga nuan nga ti pagtungpalan la. Anya mo day tapang panunutin yun, nanang. May ayatan lang ni April kadag iti makikita na dito'y away. Ay sa bagay napintas ni April. Awan pulos pa nga lumiiman na amang idot ka ti debaginakin ka. Nagkiting pa nga roti shorts na. Naruam siguro, iti kasta pa nagkawkawis na niya kay kiti na niya. Ngayon baraw ka amangan na masulisog ka. Sa bagay, no ipilit ni Pinay nga yasawa ni Romina kinilikay, pasyaw. Jacket aday tati panunutin yun, nanang. Saan ko akay tagundawayan ti kinadagkat ni April kanya? Amok ang makigaygayim laan. Kalpasan ti pan nakakita kada kayo kini Camilo EJ Park. Awan kumanti ka po na apasyaron ka pa. Tata Pasyo. Kaya't ko laang nga mapanagnakan ti atap ko. Anda ka di relasyon yo kini Camilo. Kasano mataday to yan? Di ka nagulbut kanyak. Isu ka di anaatap ka kanyak. Gapo ken Camilo. Diyak mo no kasano asumbatan kayo. Ngamjak mat kayat amasakitan tirik nayo. Gapo iti day tangay bagam. Uray di mo ni pagka. Mamatiak nga agayan ayat kayon kini Camilo. Saan ka eh? Anya day tanang kung may bagbagang pasyo. Pag ko naamot nga gayan ayat darong mina kan Camilo. Nanang. Tinasaya at saan akong nga agbayak. Tapno makapagsarita kayo nga agina. Akaluwat ka kanyak Romina. Makapanaw lang day talakay. Makamuka. Nanang. Mapagkanap iti mabali nga mapasama. Mamaaman ni Nanang. Ayan ay kami no. Apa adi ka mo tinaksaw? Di nakad-ada pagpungtutan. Di kagsangit. Pagkawanan ko nga, Nanang. Anya? Anya ti kayat mo asawan?
Pakawanan da kiti panagulpot ko kada kayo. Nakita na kami ngamin ni Tata Pasyo ijay park. Nga ginigam iti ima kan ni Camilo. Anya ati kinuna. Tibain mo! Nabayagan nga gaya nayat kami kan ni Camilo nanang. Pakawanan da ko ma. Iti panagilimot ko. Sana po no dayta. Talaga karampingat ka mo to niya. Ibatan niyo ka matibong ko nanang. Sumatang kayo ko maniti panagipungot iyo kaniyag. Ibabain ka! Nay, Kamilaw. Saan mo't nga itibang kaguno iti talon ti papanam? Nakabarikas ka mo't itibunan. Ijay bangkag di papanak nanang. Kumitak man iti bayog ijay waig. Wada mabalina na bambanin. Ay, mga lakantuman nga ro iti kawayan nga aramidan ako ribaw. Kan bak eh. Camilo! Humor ka ba din na? Ni pining samot ti aglalaaw. Camilo! Ay, kasta unay ti panang bugpug na iti ritaw. Apa yung ta? Ipukpukaw na tinagan mo. Namuan na ti amin. Mabit lang na. Umunan kayo tibay. Ginundawayam, di anak ko, ha? Nanapining. Oh, amom no apayatin ng paka. Ibagakan ka, Camilo. Saan ka may kare, kini Romina? Amo ka na man yun ti relasyon mi. Nakurapay klaan. Ngim napudno ti panagayat ko kingkwana. Ta, anyat ipakan mo iti anak ko no iso tasawam. Hanya kipano mo sa sikat ipagtungpalan na. Amok nga ipan mo tulang iti taltalom. Nagawa na ba inda kita at taon? Labinda. Usyoso ta kita. Kas lakit din ada oram ang nag-umong na dito igiti kalsada. Ay, na kayo, anyat kikitaan niyo, ha? Ha? Anyat kakuha niyo dito igiti kalsada. May isa ka pa pasalsali. Sino kaya? Siyak ni April. Amay ko. Nandunor sa amat ng tilupok. Na? Ang mga nung biglat dito eh. Di ka mat nga minaglisi dito dalandang nga. Sino mo katalita, papay? Pagnawak man lang. Man nakibiyang launay na kita kaaruba. Diyak lang makapagtapal pagtitim o gagla kumaydan. Nakababain tinaramit yun, nanang. Adu at tao tinramraman nyo. Pinagsasawakan tinong paklaang mat ni Camilo. Anya? Marapakan ko, ana. Sana may kaikan ka. Nanang, agpapakasya ka na kayo. Ikan na kumamot iti waya-waya ngagpili iti namnamaag ama kaipaay kanya kiti pagragsakak. Saan ka ngagbalinama, Agromina? Kasano ko mga agragsak ka iti sidong ni Camilo? Idinto tapada tayo, anak ko rapay. May turag tirigat, nanang. Ay, ayat naglakit, diti ka din na. Sumarden ka man! Kayat mo, tayo ipubok ka lang iti kwarto, tapos saan ka na makarwan? Naimbag na saan matlang ang nadonor tilupok. Biglat ko man. Din ang lapos na platan na iya, bakit? Anya tinagan na tayo manong Camilo? Ninanapining dayjay. Pasensya ka na kuman. Niramraman kan. Nagtangsit. Mabasulan na. Isa't isa na kumikita itindalan. Papanam ko mga minaya April balasang tao. Mapan ko kumadanunan ni Mami di na palan na. Sige, saan ako yung agbayagpay? Agan-anad ka kumaitidalan mo, April. Ay, may ramraman pa ni April nanang. Kapapain. Nagitak-itay tilangan ni April. Makasuraw. Kagasam nga men, tipan nakadunor na. Inyag kon dito, iti ka na. Wala, ang rabi ikan. Bayan nyo latan di talamisaan anang iduswan nyo, nanak. Sana pa yung mabisin. Makamu ka, napapasan na. Itaak lang, nasito ti mabisinan. Apay, manuksaw ka, gapot ay pupok kalangan dito kwartom.
Apayanas ka na ramida niyo ti kastikan yapnan. Tapno saan ka makaliba sa makisinarak ka ni Camilo? Diyan ko ni panubos nga kita kayo pa. Nakulpit kayo. Kat, anyak pagsangitan. Pagimbagap ti pampanunutak. Sige, padaasam ti agsukir iti pagkayata. Di mo uraya, nga idildil ka makiasawa kan ni Manong Pasyo. Pangasiyo nanang. Saan niyo kumamot nga ramidan ti kasta? Nakaturog sa ni Romina. Saan nga min ang nagtimo kita nagtuktukak iti kwarto na. Sana bale, Pinay. Sika, tigagarak. Ni, anya ti kayat mo asawan. Sus, namuanan sa mo tinaramit ko itay bigat. Adamot gaya man kaayan-ayat ni Romina. Ah, Kinapuno na, imapgas ti pusok, iti pan nakakita kadakwada kini Camilo, ijay parke. kasta ka de. Jak mababalaw ni Romina. Guwapo ni Camilo. Nupay pamugutan. Ni, anya ti kayat mo asawan, Pasyo? Saan mo ka din nga ituloy ti panagara mo kay ni Romina? Ay, jakab mo. Agpampanunutak. Tikid na waking ka. Jak kayat adang ram ni Romina. Gapulaan kanya. Ay, pabainan nakpaingot. Ano mabalin? Jak kayat apilitom ni Romina ang mga yat kanya. Saan tumatlag ang naragsak ti panagdinaming agasawa? Kat, anya nga ron ti aramidang. Saan ko pa'y lag amay pagka? Sige, saan ako ngagbayak? Ibagam tulatan kini Romina ngay bayak. Pinig. Manong Camilo, unak nung angawundak ni Lolo Panyong itimbaga na nga kayo. Ano day ta? Bunga ti Damortis. Nakitak man itay na panak na gala iti bayo kay Jesse Degtiwai. Naimas patlaang day ta? Raman man. Sige, okay san. Samit. Naimas gayam. Talaga na sam iti bunga day jay duoga na Damortis. Awan nga min ti bagyo na, iso nga dot bunga na. Nagpudot ti di unag ti balay. May mayat ti Jerwar ta na pariir. Mami! Electric fan man! Kababain kini Manong Camilo ang mapudutan. Di nakapagdanagan. Naruamak ang mapudpudutan iya taltalon. Ken sana pa lang agbayag. Nung piit kan? Day tala ti kagaran. Agmerienda ka kumapay Agpaala ak iti soft drinks nga inuman ta. Inalal daw mo mutan tinang pasyarkin ni April. May mayat ko manurabi etap no napapahaw ti panagsarita yaw. Ay na. Intulodakla ang iti bungat Damortis nanang. Inton malam nga agbambana ko. Ay, kamay mayatan ti kinatangkan ti pinukan mo abayog. Ganun gayam, sabali man kit di ti malagip ko Kamilaw. Kumusta kayo kini Romina? Ay, diyak ka mo. No, kasano ngagkita kami pa'y. Ang mga nupilitin ni Pinay, ti kayan ayat mo ang makiasawa kin nila kay Pasyaw. Diyak ka ita panunutin dita, nanang. Ado pa nagti pakaarusam Kamilaw. Ado ti kwarta day di alakay. Managtulong ka dagiti kaaruba. Isuati ko na lipatom lang ngayon. Nanang. Wain, ibaw imong tirignam kini April. Agyaman nak, ta sinangunak. Manulaan nga aldaw di ka nakita. Mailiwak unayan keng ka. Diyak ko makayat masair tirik na yo, tata. Amuyumot nga addan kayan ayat ko. Hamo, kakayat mo pasakitan teriknak. Tapno maawanan na kitinamnam. Lading ita. Ngam saan kayo pa'y mo't anagkasar. Kano ibagak kininanang mo,
Akayat ka ngay kasa. Pangasyo. Saan niyo ko mga aramidan, tayta? Kasaritak ni Camilo, tapno lipatin na ka. Napudno ngay ayatan na ka. Palubusan na ka, ti makaipaay, ti pakaragsa ka. Manipot iti rabi Tsakon makait na. Marikata na kamang panunot iti na ibagakan niyak ni Tata Pasyo. Daytapay kit din kisan ko ang nakaturugan. Diyak kayat ti makiasawa kag pana. Kasano nga ta? Kumusta mo ta ni Camilo? Saan sa amit na mailiw kanyak? Tanupod no ngay ayat anak. Ipamuspusan na ko mati pa nagkita mi. Romina! Anda ka dito kwartam? Uy, nanang! Mabit lang ang talukatak. Rumuarak. Inawis ka nun nila kay Panyong ni Manong Pasyo o itipas ka ni Balayda. Ang mga ano kayat mo ti sumuro? Da kayo latan, nanang. Madmadigamin ti bakit? Kasla guri-gurak. Ang mga ano agpampambar ka lang ha? Saan ka nga ipupok dito yung kwartong? Ng pagdaasam ti aglipas, makaraman ka kanyak. Nanang, Huy daw ka, no makisinara ka manan kini Camilo. No sobrigan na, pilitan ka lang na makiasawa kanila kay Pasyo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Dayta ka di ti badom at tumabuno iti paskandal kay Panyaw. Hayag pagwapo ka kumamad, nagpakita kini April, ha? Mayatan da ito alangang, nanang. Umuna kayon, sumaruno ah. Nayapay, papanampaylaan. Napayagan na jak nakita ni Romina. Mailiwak king kwa na. Imbagak idinkin ka. Saan ka di pala nga maublag? Masapol ang may pamuspusak ti panagsarita mi. Ang mga no panunutan na, ajak kahit laban, ti ayan ayat mi. Sikat ti makamaw. Saan ka nga rin nagbaybayag ah? Ang mga no sapulon na ka ni April. No saan na kamay kaniti na pinta sa gundaway. Sumaruno akmat lang dagos. Amok, mailimot ng kanyak. Na yung baglakit din. Tasan na kanadlaw ni nanapining. Paparan na nga nagarpo mo tarwaran na. Dahil tati mo kabatog ti kwarto ni Romina. Sa dino tayo na. Ni Romina, isut nang ilukat itiri daw. Nakita na ko. Kasanon, nimpubok ni nanapining iti kwarto na. Sa nabaling iti tawalangan ti pagsalitaan mi. Sabay kong mataawan ti makakita kada kami. Nasapatan sa launa ipinig. Saan da pa nakaluto? Ngam lumabisin ka, mga lakalata iti soft drinks. Nagadungaw, Bing. Nagaduti tao. Amo da ngamin apadak abalik bayan ti ag blowout. Pimartida kano iti baka. Sayang ta saan na si murot ni Romina. Saan ka no anasaya at rikrik na? Ang mga numabain pa kiti. Bayan nga tan ni Panjong. Dayatan sabat yo'y napintas nga apo ko na. Lolo Pasyo! Talaga ang napintas ka, April. Apay da lagdrimas kan Panjong. At dada iti unag. Dumanong kayo. Sika. Ay, apo ko kayo nila kay Pasyo, Title. May liwak unan king karomina. Ay atang kaunay. Camilo, ayayatan ka ba? Ni, apay nagsahan ka? Naimbag, tanaira na nga anda na panan ni nanang mo. Ngemsan mo ang mabalinti agbayag. Ang mga nukalata sumangkot. At adan to asaan ta makapagkita. Romina. Ang mga nupilitan nak ni nanang nga magkihasawa. Kanimang pasyo.
Sakbay ang pasamak dito. Unaan taidan. Agtraitan. Awanton maramidan nanang mo. Saan? Diyan ka manukot. Sana ka makitaraykan ka. Tapnuan niya. Saan ko nga ipaitidayaw ko kan ka? Aging ka iti saan taan nakapagkasara. Amok ang nadari sa itidayaw mo. Ngam di mo maawatan ti kahit ko asawan. At datan iti umno nga edad. Makapagdesisyon tan nga kasal. Ngam tong palbiya nga ilunod na taninanang. Kaya't mo ka diti kasta. Naragsak tan tungan ha. Kunak manoy ayatan nak. Ay ayatan ka unay kami no. No pagdua-dua ti panagayat ko kin ka. Ikan ka iti waya-waya. Nagsapol iti sabati. Ha? No bay, nasakit para kanya. Kaputay ayatan ka. Sige. Sanak na rin nagbayag. Mabitlanay. Saan ka pumanaw? Agsarita tapay. Nasakit ka di tinakam mo. Ay ayatan ka. Saan nagsakit tinakam ko? Agyaman ipanagnak ka ni nanang nga agim inayata. Barang maamiris ng tumatla kat ipaay na ti waya-waya ta. Tay-tayan ng rugiti panangat. Nakaawid pa yung nagiti daduma. Ngam, awan matlangon ni Kamilaw. Awan samat kung nagyan ti pinggan niya, nana. In kayo pa'y mangalay ti kanin kan sidaan niyo. Saan kayo nagbabain? Ay, April balasang ka. Ay, jak unay makadado. Ay, wan kaya. Apay ni Manong Camilo. Awan matlaangan. Ay, jak manamaw. Sumarunuwa ka dagos ko na matitay. Mangmangan ka pa'y malagayam, Damiana. Umuna kami nga rudan kani Pinig. April, mabang kami pa'y. Napintas ka talaga, balasang ka. Agyaman ak unay, Tata Pasyo. Nagpakada kayo ka din ni Lolo? Makumikum da amang sango kadagiti sanga ili itunak. Nadlaw ko nga daw unay ti tao, April. Sikan tulat ng timang ibaga, anapang kaben. Sige, bye. Diyak man magusto at panagkit kita na alakay kanya. Aniya, napintas ka nga min, April. Laklakay at Lolo kumapay ang tiawag ko. Sige, nana. Panawan kayo pa eh. Saan adumtang ni Manong Camilo? Agpauyo akin ko na. Uminom tapay lang iti soft drinks, Pinig. Nawawak iti panagnata. Ay, mapisidak pa na. Balasang kaya mo ni April nga anak nila Grimas. Kasla, ano lang idi. Una ta, asumarunumot la asumangpa, ti Amerikanong asawa nila Grimas. Ngam di pa'y matimtag. Amo na lang ata, asaan na nagtaod kan ko ana ni April nga anak nila Grimas. Amo na siguro. Awan mo ti pakailasinan nga dadara na nga Amerikano. Ay, agawid akong manupasyo. Ang mga no ginundawaan kitimit ni Camilo tinapan ijebalay. Ito na ang love natin. Ni, aglutluto ka pa lang iti pangaldawam kat nalabos na pangaldaw, Romina. Nakaturog ak namin nanang. Saan mo't alangat nakaturog na italangam? Iba ka man tagpeso. Imbay ka di dito ni Camilo. Ay, saan nanang? Maduktalak lang agul-ulbod ka. Agalwat ka kanya. Naluto na ito yan nanang. Ay, tayo pa ilaan nga mabisinak. Saan mo ayaw awan ti pagsarsaritaan ta? Balagad ka ha? Di mo padpadasan di agulbod kanya. Tamakita. Nang, mga anak kumapay, mabisinak kun. Amangan no kayat yung mutimangan. Nagadot kinang ko. Sige, iturog ka pa ilaan.
Kasarita ka itong madamdama. Pakawanan dak ko may di panagulbud ko kada kayo nanang. Dading itik nusukiran kayo. Ngam, masapula surotak ti ipit-pitik ti pusok. Malagip ko manan ni Camilo. Kaya't na taray kami. Matanakanag. Sigurado lakit di akaguranak ni nanang. Ngam, kasanon no bilitan na ka. Rumina, apay andan sa tao di tarwar. Inkaman kitaan. Ni, kunak man na nakaturugin ni nanang. Rumina, nangagda ka de. Awan mo't nadlaw ko nanang. Ang mga no tagtaga inup yung laang mo't. Sige, siya kung timang kita. Ang mga nanda mga arubayan dita. Una ni kami ilong ata, kada di tarwar. Talag kaamot ni nanang. Panbantayan daklat ta. Gaputasan kamot ang maurayan. Nagawid ako na. No, namin ano adinamag na kan April. Kunak man no apagbit ka lang ay tinapanat. Nawanan ganas ko. Kalpasan na pinagkadkadanak ni Romina. Kaya't mo asawain. Ijay tinagkapwam. Wen, imbaga kini Romina, ngagtaray kami langin. Anya? Wino, agkasar kami tinalimad. Awanton marami danti inana, into nagasawa kami. Amom ka dit ipagpagam. Ay sigurado lakit day. Akagura na ka ni Pinay. Kaya't mau nga ilud na ka ititong palbiag. Day, Mang Pasyaw, si Kamot Gayam. Ay, pasensyakan, tasaan ka anadlaw adagaos. Napas na ka ngamin nga aglaglaga, iti kuribot. Ay, hanya ka diti maipaikokin ka. Ay, umunag ka. Anda ka din ni Camilo. Kaya't ko kuma ang makasarita, may panggap kini Romina. Eh, anya nga tati panggap kayo alakay. Ay, Kamilaw! Ada ni Manong Pasyaw, kaya't nakakanwa ka sarita. Ay, damyana, ituloy mo latan day tangar arabidan. Danunak latan ni Camilo, iti unag ti balayo. Saan ako ngagpalpalikaw, Camilo? May panggap kini Romina ti kagara. Napudno ka kadimot laang iti panagayat mo kay Juana. Wen, napudno kami itong galmaysa. Napudno nga ay ayatam. Nakasagana ka amang ipaay iti pakaragsakan na. Nunasken ngagsakripisyo ka. Oh, anya ti kayo asakan. Waya-waya amon ni Romina. Tapno awan makatupeng iti panagayat na kanya. Amok nga do ti kwartayo. Kahit yung kadya makiasawa kada kayo, nga oresan na kayo ngay ayatan. Apay, naragsak kayong tungata. Papanan na, adinak tumasusurong ayat. Nadunguang, Camilo. So nga ipabusoy mula ang ni Romina kanya. Ladingitak, saan nga likaman ni Romina? Saan kayo ang mapatgan iti dayta akid daw yo? Saan na kayong tumot lang apalubusan ni Pining? Gaputa kayat na asyak ti mga sawa iti anak na. Saor ka Manong Camilo. Apay saan ka nga imay itipas ka ni Jebalay. Pasensya kan. Diyak ngamin namnamaan ang maibayaga kiti na panak. Miram-ram. Maminsan pa'y asaan mo apat ganti awis ko. Kagura kanton. Napanam kami. Ay, dala na pata ngayon na si Kaso kay Jaili. Uray nalpas ko man tipas kaan. Imay ka kumalatan ni Tibalay. Nagado tinabati amakan. Imbagarod ni nanang kanyak. Promise. Inton maminsan. Maminsan lang ngagkari ka. Saan mo nga ulitin pa'y? Tung palam no niya ti imbagam. Dapat mo gayam kinasarita ni Camilo, alipatan na lang ni Romina. Kat adya nga itigan mo na.
Saan ngay mandugo? Ay ayatan na kanuunay ni Rubina. Napudno ka no, ti ayan-ayat na. Naglaingan na dyan lalaki. Saan namatla maasit gan ni Romina? Nasair tirik na. Gaputa ay ayatag unay ni Romina. Na nakakumang aramid kakasarita ka, tapno matinungon ti kasabi. Ngam kayat ko, amaayat naak ni Romina. Ano sa mga road ti agaram ni Romina? Ano kasta, Pasyo? Uray na taangan akon, napudnuak nga agayat. Nagsasarita da nanang kang tatapasyo di balay. San anadlaw ni nanang pimanawa. Napanunot mo ka din, tijayakan ka. Pangkaasim, dengganak. Kinasarita na kagayam ni tatapasyo. Kahit naalipatin ka, ngam jak sakripisyo ti panakait kuking ka. Agdalit ka kumakanyak. Uray agan anuday siya alakay. Saan kun tupulos akaya? Ngam kasanun na pilitin na kaninanang mo makiasawa king kuana. Day tamot nga ruti pang panunutag. Mabutangak. Kay-kayat ko laangan timatay. Ngam timakiasawa ak itidyak ay ayatan. Pangasim. Saan mo kumadang ran ti Pagim? Amangan no papasulin nagpay ni nanang. Nanang? Nakigtot ka, iti kalata pa ng ilukat ko iti ridaw niya. Talaga natangkad ti ulom. Nagapwam. Kuan, nanang. Nakisinarak ka kini Camilo? Ha? Nasukil ka nga, anak. Masapa na matulagan ti kasaryo kini Pasyo. Saan nanang? Sa anak nga manugot. Ilaban mi kini Camilo ti ayan-ayat mi. Talaga kayat nakasukiran, ha? Ha? Sige nanang. Patayan dak paigit din na. Kay kayat ko pa'y ti matahingam ti pilitan da ka makikasarkan ni Tata Pasyo. Talaga natangsit ka, Romina. Natangsit ka, kapoy ti Deja Camilo. Pampanunutik ti pagimbagam, maag ka mo. Pagkawanan dak ko mananang. Saan kayo kumakayat asong bata na kastoy? Apay, anya ti magana boy ti Deja tao. Saan ka kadipay ana mga grigrigat? Ha? Saan ka dipay? Sige! Agpapas kayo amang dangran kanyag! Saan kayo alamanan? Gaputa na kayo tinag! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasakit ti ulo. Iti pa nang pungot-pungot ni nanang kanyag. Nakaramutan na pa'y gayam ti rupak. Kabalan na karanggasan. Tapno mapilit na klaang ang makikasar. Kan ni Tata Pasyo. Anya na nagsam. Naut-ut ti rupak at tinumpa ni nanang. Napampanaas pa'y ti puso. Camilo, talaga ka di hasanta na ikarit itong galwaysa. Kat mapilitan na ka makihasawa itidyak man ay ayat. Ni piningday ti mo sabat ko nakalakas taon na iti panang usilap na kanya. Naibagta na kita ka, Damiana. Ibagami dyan na laing nga anak mo asaan na nariribukan dyan anak ko. No talaga nga agpinpin na tagda. San mo ang malapdan? Ka at anya klase ti panagbiag ti pa ay ni Camilo dyan anak ko, alaman.
Amo kakaguram da ito nga ibagak. Ang papada tayo anak ko rapa Ngamit ikinaagawan ni Camilaw. Saan tong agrigat ni Romina iti dun nana? Konsentidor ka man? Umay kay Jebal ay takasaritam ni Camilaw. Kababain adito'y dalan ti pagsasawam. Uno, umay mindanunan ni Romina. Ay saan? Inakpagpungtutan, Dabiana. Niramraman kayo pa yan ang pinabainan ni nanapining nanang. Namuan na, ti panagkita yung kini Romina. Damag ko din ang ran na pa iti anak na. Anya? Saan ka kadi amaasyan iti kaayan-ayan mo? Numayat la ko man nagtry kami. Mabalin mintag kasar nga ure awan pa malubos ni nanang na. Kaya't mo kadi atong palbiyag nga ilunlunod na kayon tao. Ay tinasayatag linipat kayo lakuman. Kaya damot na April apangitbaw ingam itiriklam. Diyak kahit masakitan tirik na ni Romina. Gaputagin inayat kami launay. Romina, agluluwa ka asimango ka niya. Naan ano ti Rupa? Diyak ko magkayat. Awa kita yung tikastiyalag. Tinangranak ni nanang itinalakas agura na kanya. Ay, kaasi ka ba, Romina? Agya manak. Sabay ko ma. Tanapod no kayo ititaytangin pa kayo. Di nakto ko mababalawan. Nagkababay na may turanak aranggasan tiinak. Tapno mapilit naklaan nga ayatan kayo. Amo ka masakitan kayo. Imlading itan. Naragsak kayo kadi iti mapaspasamak kanya kita. Ibagak kada kayo. Naragsak kayo kadi. Ama asawa na. Uray amuyo asaan kayo ngay ayatin. Ni Camilo ti ay ayatin. Sapay ko ma, tadi nakagura, iti da ito nga ibaga. Pinay, masya na kini Romina. Pasyo. Diyaw nan pain. Nakipulong kiting. Papainak. Nakita ka limitam ti Rupa na. Saan mo kumasayangan ti kinapintas na? Kwa, adya ti kayat yo aparwanan. Lumabalain. Diyak kayat adang ram ni Romina. Tapno mapilit mo laang nga makiasawa ka niya. Sa anak tumot lang ang naragsak. Numapilipilitan ni Romina ang makiasawa ka niya. Mabainak pa ikat ka na kayon. Relax. Pagkalma mo lang ang tirik na mo. Jakmat kaya tamabainan ka. Ipaay mo kanyang amin aguntaway. Tapno maalukoy ko tirik na ni Romina. Kwa. Sige, nuday tati ko na. Amom, pinawila ko ni Romina makisinarak ni Camilo. Talaga nga akin inayat dadwa. Saan da may turan ti iliw ta? Kat ipamuspusan dalat ta ti panagkita na. Ngamjak maawanan itinamdama. Ad-ado ti pangatiwak kini Camilo. Tapno mo, Romina. Kasta unay tibain ko, ta sinalangan nak ni Pasyo. No, nunjak lang ito nakapagtipul. No kayat takmanan adangran. Sige. Itayak tirupak na. Talaga natangsit kan. No saan nakla nagkarikin ni Pasyo saan ka nadangran na mga nunatong pakamanay. Kita man no kasanot ti panangipatag no panagayat na ka. Ay na Romina, saan ka kumangagbalin amaag? Nasingpot kun man nagtulong ni Pasyo. Tila ngamin kinalakay na kiti pakapilawan na. Nasaysaya at laang nga nasanak nagtimtimag nga na. Amangan no kaguradak tumanan. Amok ka! Amok! Nga ado ti kayat mo ngay baga kanyak.
Amok ngay bagam ani Camilo manan ti ayatam. Ang papanan na kumano di mo to masursuro matla ngayatin ni Pasyo. Baknang, naimbag at tao. Apay adidanon dak ti bangkag nanan. Awan matarmitin nyo dito eh. Awan mo tin marot iti talaw na. Mga laklak ko man iti pakan kadagiti kunihaw. Unggay. Ay, Camilo baraw. Nadlaw ko anaunag ti pampanunutom itay sumungadak. Amok, ni Romina, ti pampanunutom. Wan. Pampanunutot ti posibli apagtungpalan ti ayan ayat mi. Panagkudak, amok nasakit da ito'y abanag ken kakamilaw. Tiyan niya. Awan sa bali apagtungpalan na adi mong tumutlang mapukaw ni Romina. Iso sulsurum lang ti kinapudnaw. Sige na nang. Siya ako ni mga ala iti kanan, dagiti ko niyo. Ay ngamsak ba malipatak. Mapankanto iti ayanda panyong inton bigat. Adan sa ipaaramid nila grimaskin ka. Manong Camilo, nagsapa ka man ni malati dito balay? Imbilin ka no ni Lolo Panyong sapato, may. Adan sa paramid ni Mami. Nagpintas laki din na tayo babae. Nagsapa ta arimwar. May saak anabati dito balay. Ang mga nalipatan da. Ne, ay, kasano nga rodan? Agsubliak tulangan ito madamdama. Nalpas lang nga rodan nga ka dito eh. Urayam idan ha. Sa anak pa yan ang migat. Kaduan na. Ha? Ay, kababain. Anya kumati na kababain. Sige kitin. Umay ka. Ginoy din April di ma. Kurang na lang na naging nakakot kami. Amangan no maibayagak iti papanak Romina. Makamu kalatan, nagundaway am ti makisinarak ka ni Camilo. Tapnudang rantak manan, inton maamuan nyo. Kat, agipulong kan tumot ka ni Pasyo, kasta, sakto manan ti ang balinadakas. Makita mo't no kasano ti panagayat kan kadayjay a Pasyo. Nagtangkan lakit din aya ti pusom. Amaang numaladaw kayo iti papanan nyo, nanang. Sana ka pumanaw. Masapol amadaan kay ti delikadesa. Ang mga nuday di alalaki ti dumanon dito eh. Kat nga niya pa iti panunutin dagiti makakita kada kayo. Sa dino ka di tinagapo ang pinig. Nakita ka limabas kay tay. Ngayon, saan kan samot ang nagbayag? Saan kumat kami na anadanon ni Kumari Inisyang. Isong agawid akot la adagos. Agmay-may sa kami ni Romina ijabalay. Ang mga ano kaya't mo pailang ti dumanon ng merienda. Ay, sanad ka babain. Mantikit kita ang dito ala kay Ijay. Ni Camilo da Ijay ah. Sino ti katwa da? Sino ti katwa ni Camilo? Saan mo ka di amalasin? Ni April de Jay. Ha? Kaya talaga napintas ti balasang nila Grimas. Mabitlaan. Nakaragragsak damot ng sarsarita ka ni Camilo. Ay, sa palit ito yan. Ipagkakinirong ina. Kunak na mabayag kayo iti napanan nyo, nanang. Simangpat kayo matkayaman. Diyak na danon di tao agagarak. Nga mamong, iti agawid ak kuman. Nalabsak ni Pasyo. Kun idikuan, nakitak mo, dagdi agsarsarita adwa. Ay, padayo la dagiti labid a kaaruba tayo. Day talamang sarsarita iti pada da at tao ti aramidin da. Makigtot ka lakit diti bagak. Ni Camilo ti imbagak itay anakitak. Kakuyog na tay napindas a babae. Ngagnagan iti April kat nakaragragsak da ngagsarsarita. Nanang, anya ka di malanday tangay pagpakayo. Talaga ka di asaan kayo amamingga amang ipampamuspusan amang rakrak iti ayan ayat mi ken ni Camilo. Anyat pagkit kitab kanyak, nakasak ngay nam. Tapna mo, amyak amo tagparbo iti sao. Awan ti amo ka sa bali a babae iti biyag ni Camilo, nanang. Siyaklaan. Kasta, ti amo.
Nakasara ka ni Camilo, ti pangisukatan na ka. Dayjay nga April. Sino nga April? Mabitlaan. Kaslada nang nangguanaga na kasta. Ini April, apo ko nila kay Panyong di Tamyanan. Anak nila Grimas iti kinabalasang na. Sakbay ang nakikasari ti Amerikano. Wan. Kasla nakita ko ni April nanang. Nagpintas, nakapud-pudaw. Numaasawa ni Camilo ni April. Makapan, Hawaii. Saan ka napawilan na makipagkita ka di Camilo? Ngam, paliiwo man ay bag di kayanat mo. Amo, no tunggal agkuyog tama nung Camilo, nakaragragsakak. Ha? April? 16 naklaang hindi makiayan ayata. Nagluko ni Dwight. Bapaero kung drugista. Anya? Sang kay bagat lolo Panyong, kan ni Mami Lagrimas, amay mayat ti Ilocano o pakiasawaa. Masuliso kag samot tani ti daytoy. Diyak kitag basol kini Romina. Ay ayat ti kain ayat ko. Ala, anagangin iti napigsa. Ay, malamig na ko tan. Ay. Di man din April. Oray lasong kariti pa nakalinas na lang mo ito pagina. Nakaparpara ti hangas na. Kasla gumahog kawawa na kiti bibig na. Tsakay pa ka. Kunak no ay ayatan na ni Camilo. Ngam umdasan tinakitak. Nasakit na ito'y ngayon naramid mo kanya, Camilo. Romina, Apay nanang, sa dino tinagkapwab. Nagtartaray ka matasimrok nita kwartaw. saan pailaan nga singaan nanang. Kaya't ko tiyag may sa. Tapay, anyan ka paspasama kang kaya. Mga asiyo, madamdama tayo kuman nga agsarita. Itay pailaan nga palpaliiwan ka nga agtugtugaw iti sirok ti kayo dito yung sangot ti balay. Amaw no niya ti pagmulmulang lungam. Nanang, Nakagasgasat ka barog. Agasam. Napintas kan nasingpat ni April. ngam, No pampanunutom ni Romina. Talaga asaan kayo ana ikari iti tunggal maysa. Kan kinapudno na. Nagsarsarita kami kini Panyaw. Paborken ka para kini April. Kaklang pagaro. Huwag mo gaim. ha, Romina. Ay, Romina? Mabit lang. Romina! Nagtartarayan ni Mateo ng magsangsangit. ay saan mo na makamakampay? Nakaadayaon. Kunak no din akong sanguan, Romina. Makaanayin aragsak ko ang makita ka. Tatapasyo, talaga ka di ngay ayatin nak. Kurang kadipay laang nagiti aramid. Tatlo maipanagnag ko, tinapodno at arigagay ko. Umanugot akon iti ibagbagayo kanya. Romina! Puno ka di tinangag ko. Nakasaga na akon. No kaya't taknay kasar. Amok. Masursuro kanto nga ipatag. Jack, mas baalan ti kinaragsak ko. Promise, saan kanto ngagpapawi? Kasaritak ni Piling, tatulagan tanti pa nagkasata. Kaya't ko asan mo nga iramraman ni nanang. Datalaeng tiyak tulag. No iso ti kayat mo, deyag ko. Mabalin ka ding arakupan ka. Pangasim. Saan ka kadipay laang amapnat nga imandugot akon? Inton makapagkasartan. Ipaay kun to ti amin ko kan ka. Salimot matam ko mati kinadarisay ti dayaw ko. Inton maminsan nga umayak. Pagtulagan tanto ana imbag ti maipanggap iti kasanta. Uray na taengan akon.
Kayat ko ang nagarbo ti kasanta. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Manugot ka ba't lagayam? No saan na kumasinuker o di saan ka nasaktan? Pangasi, nanang. Saan niyo kuman nga ipalagip tayta? Narabit, naragsak kayo ikan. Katsi ka, saan ka maragsakan? Oh, apay nagsinay ka. Di mo ibaga, makabababawi ka. Romina, Nana Pining, umayak man. Na, rabrabi, amang singsinga day tatao ah. Romina, Palubusan ta kami ngagsarita kan ni Camilo, nanang. panglasim. Kahit kung nagsalita ta. Hoy, anya pa ilat pagsaritaan nyo? Nanang pangasyo. Uray iti daytoy laang agundaway. Maudin, apa nagsarita mi kan Camilo. Agyaman ako. Tanakisang ka matlang kanyag. Ay ting karumina. Di mo gamdan ti mga rakot kanyag. Uray sagidan lako matimurdong dakikiramay ko. Nalaos ti panakapasakit ko. Naunag ti sugat ngay palay mo dito'y barokong. Pangasim, dingganak. Nagbidot ka iti panang ipapan mo, itinanggap mo, ngimbaga ni nanang. Nakita kayo kan April. Nakalalailo kayo. Lading itag. Nalpastan. Nakaikadangak maten ang makikasar kan itatapasyo. San apod no rayda? Nagdaasin na nabali ti panunot mo kandik nam. San ka kumbaan nagdardara sudos anang ngideng? Nalabit. Saan taan ay kariti tunggal may sa Camilo? San mo ka maasawin rayda? Amo. Naragsak kanto iti sidong ni April. Ngamin, adayo na pimpintas ngam iti siya. Katsika, naragsak ka kadi ang makikasar kan makidinda kinila kay Pasyo. Oresan mo ngay ayatan. Awanan tinas ka na pagsaritaan tapay Camilo. Dahito yung timaudi apan nakakitang kanyak. Saan naktupulusan ang maaskan? Ay, rabilaw na yain Camilo Baraw. Ay, sardeng mo, ti pa naginumaw. Kahit ko ti makalipat na nang naulpit ni Romina. Di na pulos dinangag ti palawag ko. Ay, Baraw, pakawanan na kumaa. Basol ko ti amain. Nakababain pa yan kadagiti karuba pagsarsaritaan na kapadak kano ni Pining ambisyosa. Lalaki ak, ngimjak magawidan ti tumrem alwak. Akasam, kalaat anang ngedeng ni Romina, amay kikasaran kinila kay Pasyo. Ay, baliwan tanto ang pagsaritaan na ito na mausawan ka. Bayan dak lang uminom na nang. Apay an aramid ni Romina dahi ti kanyak. Ay, ayat ang kaunay, Camilo. Inkarik idi iti bagi. Nga isagot ko to ka tinadari saya dayaw ko. Ngam nalaos, ti pan nakapasakit ko. Hindi ka ba nanti sa amang duyok iti barukong ko? Kayat ko pa eh. Ano lumabas na ito'y arabi? Sumardangan nga agpitik ti puso. Kat saan akong amakaring pa'y. Naita, tinagsaritaan may kinirumina.
Makaamo kami nga agtulag iti panagkasarme. Da kayo ti baka mo pasyo. Tinapatag imanugutan ni Romina. Jak mas baalan ti kinaragsak ko. Kasla ubing tirik na. Talo ablulan aplanon mi ti panagkasarme. Hindi. Apay, nagbayagan. Kayat ko, uray na taangan akon, nagarbo ti kasarme. Ado ti maawis amang imatang iti kasarme. Ay kat nasaya at launay no kasta. Pag di dinamagan lakit diti si Bubukal a barangay kun iti kabang ibang alukar. Kayat ko anaragsak ni Romina iti panagkasarme. Ay ayatag unay ni Romina, ket kayat ko anaragsak. Nagasat ni Romina. Ay, kamaudyanan na. Matungpalan terapap ko. Nanang, nakigtutakiti kala at panangilo ka titiri daw. Oh, Nagtuktok kayo kumamat ngin mo na. apay. Ada ka di ilam-lambang mo dito'y kwartaw. Awan ilimliman ko, nanang. Apay ka di akas tati panunot yo. Makaungot kayo sa. Apay, nagbayagan ngay. Ti pa ng plano yo iti kasaryo kan pasyo. Nabayag launay di talo abulan. Saan ka di ngayon baga kada kayo nila kay Pasyo? Ada kami laang adwa ti makaammo ang agtulag maipanggap iti kasarmi. Natangsit kan. Nabainanak ka nila kay pasyo. Ita pa bainanak ka dimot. Apay, anya ka dit pang panggapaw. Da kayo laang tagpampanunot iti sa bali, nanang. Balagan ka ha. No agbalbali pa iti panunot mo kat panggap mo ti makitaray iti dadya Camilo. San mo lang nga napatuloy at di ka mangibabain. Pangasiyo, nanang. San yo kuman nga ipalagip ni Camilo? Nalpasen, napasakitan nak. Agpudno ka man kanyak. Ay ayatom ka di pa lang ni Camilo? Ulit nagtagpapakasi ka na kayo, nanang. Saan tayo kuman na pagsaritaan day tabanak? Day tati agdindi na magkamilaw. Grande ka no ti kasarda Romina kan lakay pasyaw. Ano, mabayag pa ka no? Tatalo abulan ka no pa iti panagsagana da. Nanang, Oh, apay alam day tilangan. Ewan gayam. Saan ko mga minan nga bagapay yan ka. Mga ano day tamanan ti pangigapwam ng agbartag. maluksawak manan. Naulpit ni Romina. Saan nakalikan iti kuntaway ngagpalawag. Ay, lipat mo. Adamot na April apang ibaw ingam itirik na. Sana kaskari na daytang ibagbagayo. Kun kahit ko panagnikan ang nagbidot ni Romina, iti pa ng papaso na kanya. Kat anya tikat mo sa wan. Liklikam ni April. Ay, ado ti mararubayan ken kwa na. No nagpintas. Udo tinaklawan ay. Slawan kanay-kay kong nagtrabaho. Mariknak naglaka ka mapanog. Nagsana ang manang ti posok na makalakip kini Romina. Dito iti masansan na pagkitaan mi. Kan nakaabulan ti ayat mi. Manong Camilo! Ni Pril. Apa ngin may kaditibang kagkat nakapudbudot? Sa anak sa amot na kayat makita. Ha? Mga nagpauyo ka. Nung nagpintas ka. Masuliso ka kini Pril. Hindi ka magpagpaspasyahan na balay. Ay, mabambano ka kamin. Sige, umayak inton rabi. Rugyan ta nga rodan ti mang plano iti panagkasarta. Ti umunang aramidon ta. Mangalata ti lisensyata nga agkasar. Kaano nga rin mapanta? Oray ton bigata. Isagana ta dagiti masapol ta. Kas kuma iti birth certificate. Nakadulin sa itilang sa tilakasa dagiti napapatag a papeles. Mabalintan ti agilista kadagiti kayat tanga awisan iti kasarta. Bunungan ta ida iti imbitasyon. Pagtulagan ta pay no asino dagiti ninong ken ninang ta. Ken agbalin nga abay iti kasarta. Mabalin mo ta dagiti gagayam ko. Ngam, ada ija Manila ti datuma. Nalakalaang mat apakamuan ida. Sorry. Uray akla nakauyak itinaangot ko iti panangilukat ko dito daan alakasa.
Noon niya ngamin dagiti kadaanan akawas nga impunpun ni nanang dito eh. Nandiyan lagay maklase ti babae. Ay, dito ko kagamit na Romina. Nanang, Oh, ang kaya kasati pa nang kitang kanya. Ni April ti bagbagak. Ijay bangkag ka na o ngagsasarak na kan Camilo. Ada nakakita ka na kwada nga agin inarakop iti sirok ti kayo. anya? Iti masansa na pagkikitaan mi kan Camilo. Oh, anyat mako na Romina. Nasakit adan ka na niya. Agselos ka. Gusto nanang, pangaasiyo. Naikatabayag mo na yung agsuksukat. Di ka lamabay nga uray iti mabayag ni Pasyaw. Ada makaratutak no tagdagandak nanang. Di ta ka man laangan. Nakasarsarita ni Pasyaw, tama nga namatagtakan nga uray. Nanang, nalpas akon. Oh. San mo ta masapol nga agarjuda ka na imbag? Ang mga numalipatam dagiti itugot mo papeles. Ti birth certificate ko mutlaang nang. Day tao, nakaparabaw iti papag. Siya kunti mangala. Siya kunti mangigam. Tala rumor ka dita kwartom. Mga lakit unay adanag yun. Kaslada kayo pa yan ti magagaran ang makikasarat. Saan ka no amasango ni mami ti mangkuyog kanya nga agpasyar? Di, si kalaangan ti kadwak manong Camilo. Kasla kahit nilulupan yung ti sumurot itay. Magpuisit nga rin. Nagdagulit tayo alakay. Pambarakon. Yakpay may babae no makikuyog ak itilakay. April. Nilitang pagbag ni April. Nakikitutak pa eh. Apay akas na ti pa nang mulagat mo kanya. Nagtakas sa kitaan. Hindi ito di mapaspasama kang kuhanan. May kawaak makang kadagti pagbagana. Intapay laang mangkita ti mabalin ko agatangan. Paspasap ti magnaman ng Camilo. Saan ka nga umadadayo kanya? Apay aya ang mababain ka kanya. Mabisida ko tayon. So nga, nangaldawtan dito yung restaurant. Aldaw mo gaminan, Robina. Kaslaawan anyaman na ni Tata Pasyo. Ti panagdamag ti serbiduran ulo. Kaslawan na nga. Saan ka kadi ang mabisin, Romina? Mabiit la. Ni ba't April na dyan? Ni Camilo, ti kadwa na. Ha? Pakitawanan pa in. Ti, kaslaing kakarampay ti mang pasakit kanya. Ne, Romina. Apa nga gluluwa ka? Saan? Sige. Mga anak nga rudan. Doon sapay ti papananta. Saan ka di? Kunam nga taadyak nang nagtipan nakisarsaritam itay kadagiti karuba. Nasayat mo, tap na maidano man to kini Camilo, arinugyanan da pa asyo kan Romina, timang ipag nakadagiti papilis na ngagkasar. Ay, kasta ka day. Sigurado nga rin kila uya Mang sursurdo ka kadin, damyana. Ay, apay akaguram timbagak. Kata niya, magagaran ka launa yan. Ay, napigsa titimot mau. Ay, datantisang kakita dagiti ka aruba. Ay, nanak ka babaeng. Ay, panawan ka man laangan. Apa yan na kami suot ka? Dagaang kan sa unay. Nagpudot ng minti panahon. Naimbag na nakasangpitan, hindi palayo. Amom, masurunakan ka. Nagkuyog tama nung Camilo. Dayjay asawaan to ni Lolo Pasyo ti sang kakitam. Ni Romina? Wan, malagip kon. Pudno gayam dagiti nangag ko may panggap kada kayo. Agayan ayat kayo. Nga makiasawan iti dayjay alakay. Ambisyosa mata niya. Kanya nga tati mapaspasama kiti daytoy ang babae. Kunak na awan pa'y ti kaayan-ayat mo idigam amuta. Di mo pa'y laimpaga at dagos.
Mangmangag mo gayam da kita adamag. Saan nakakahit ni Nana Pining para iti anak na. Sige, sobre ka ko ti kwarto. Agyaman ak iti panang kuyog mo kanya. Apa iti kunam? Saan nga gipulong nila kay Pasyo kanyak? Awanan kay tibain. Agsangsangit ka kanaw, nakakita ka da Camilo kaditi da nga April. Patawanan ta kumanan. Imtsak kabailan. Anya ti saan mo ang kabailan? Ay, ayatak ni Camilo. Ay! Sana mabalin na sana matuloy ti kasaryo kanila kay Pasyo. Di ka mangibabain, Romina. Ha? Laksiden ka nga anak magaramid kay ti kalukuan. Dapat matagtiara pa apyo. Ngam iti siyak nga anak yo. Kasapulan ka di nga agsakripisyo ak nanan. Na? Kung konsensyaan na ka de. Ha? Saan kayo kung konsensyahan natang? Hindi na kumamot bugkawan na kasta. Basol mo, no apay bugbugkawan ka. Imanugot kan ang makikasar kinila kay Pasyo. Itap, nagbabawi ka? Ay! Sana mabalin? Amo ka babalawan dak. Ngamawan ti makahartap itinapod no panagayat ko kan Camilo. Talaga ka di apagpungpung tutun na ka. Ngaag ka talaga. Nakita, mamismo alipliputan na ka, Dadya Camilo. Saan ka mababalaw ni Camilo? Tadayo, anapimpintas ni April nga bisika. Kan, makapanpay di Hawaii, no, maasawa na ni April. Ha, may samad na diyang ambisyoso. Sinugsugan nga ta ni bakat damyana. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Dawak ngagpaiso iti nagbalbaliwat ni April. Sigo na pakpakitaan na kiti nasayat. Ay nga binastos na kitay na panak iti balay da panyaw. Diyak ka mo, nung niya ti pagpungpungtutan na. Aglalo, tamo nagkam ti may panggap kada kami, kini Romina. Ay, kunak no nakasarak ka ni ti balitaw. Gambang matgayan. Kasano ka nga itan Kamilaw. Ay, kasi ka pa. Nanang, Amo ka masayar tirik na miti daytoy nga ibagak. Asawaan da ni Romina. Idinto nga awan mo't gayam tinamnamaam kin ni April. nagpimantikasat ko. Ni Pril tiga puna anak ko laapan ti panunot ni Romina. Ay nga, saan ka unay nga agliday? Kaputa, naduktalan ti pudno ak kinatao ni Romina. Awan kayam ti panagtalagnakan ka. Sanak nga inig ka ni ti gundaway ngagpalawag. Kala at anagdesisyon. Awan ti mabalin mao. Nairugidan kini Pasyaw, tinangasikaso iti panagkasarda. Sige na nang. Saan tayo na pagsaritaan na ita? Ad-adalaan nga masakitan. Ano ito yan, anaaramit ko? Kasano ba'y itama kapag babawi ako? Itay nakitak na Camilo, kanday siya nga April. Tiyak manan nagawitan, di pa nagluhak. Tiyak kung pinanunot pa, yakit kita anak nila kay Pasyo. Nasakitan na. Ay, ayatan ka, Camilo. Ngam kasano pa ita. Insukat nakmatan ka ni April. Romina! Amo kasi riring ka lang. Lukatam na ito eh. Anda ni Pasyaw. Madlaw lakit din nila kay Pasyo nagsangsangit ha. Nang! Ibagayong agsublin tulangan inton bigat. Nasakit ti ulo. Ay, isang kan nagpambar. Pangasya. Maawatan da kumamot nanang. No, Jack lang at nagkarikin nila kay Pasyaw. O, Jack kahit ama ba inanak manin kan ko na. Please, nanang. Ibagayo tagsublilangan inton bigat. Saan ka kuman nga may dito balay?
Dandanin sumangpot ni Dwight kat amang ano pagsilosan na ka numaamuan na ti may panggapkin ka. Ha? Sa bagay, awan mat ti relasyon ta. Kung saan ka man nagdaton kanya. Duway? Di ko na may kain ayat pwede. Nagulbudak itikan ka. Saan kami ang nagsina, nagapa kami laang. Agkuyog da kini dading ang bakasyon. Oh, kasta gaya. Pangasim. Inton adan ditoy ni Dwight. Saan ka ngagparparang kanya? Saan ka na makapagulbot kanya, Romina? Amok na nagsangsangit ka. Di Camilo ka di Kapuna. Saan ka kumanyag sa tutsupay? Mariknak na ayatin na. Katyak kaya ka masakitan ka. At dapay ajak kayat ang masakitan ka. Anya tiket mo asawan. Malaglagip ko sa imbaga. Asa anak tumutla ang anaragsak na mapilpilitan ka ang makikasal kanya. Romina, kayat ko ang maamuan. Di na ko mapagulputan. Pagkamanin na. Uray di mo ipaga. Ay ayatumpay laang ni Camilo. Diyak umakayat na klonan. Samaysa. Insukat na kon kan April. Sakbay ngay mayak dito'y nagsasarita kami kinipadyo. Sumangpot ka no ti Amerikano o manugang na. Kadwanan ni Dwight akaayan ayat ni April. Lima ba sa kita iti balay dala kay Panyong? Pandan samat simbang pa. Naganto ti tao ni balay da. No di mauas ka kuma, nagdanon ta kumay jay. Kat nakitam kumamatan ti Amerikano nga asawa nila Grimas. Kan ni Dwight akaayan ayat ni April. Anya ti kinunam. Kaayan ayat na April. Kunak man no day siya Camilo ti kayan ayat na. Sigon ti damag ko, nabayag ka noon akaayan ayat ni April na siya Dwight. Ang mga no iti panagsubli da jay Hawaii kat agkasada. Kasta aya. Awan kanumot ti relasyon da Camilo kan April. Kat anyang arti kahit asawan ti pan nakakita kadakwada ni Romina. Nangagnapay ti imbaga da jay Adam yana. Sa nagdadanon kayo pa jay restaurant. Saan ang naglaw da nanaw? Kanla kay pasyo, ti panakanggig ko iti nagsaritaan ta. Pagkawanin ako mga Camilo. Nasakitan na. Kasan upay ita ang makapagbabawi Kat narugyan min kanila kay pasyo dagiti masapol iti panagkasarmi. Nalapit. Naikari dagito yung mapasama. Tasan tangag kagasan. Kasano ako timak ti saam dito'y baruko ko. Nadanon ko iti irigasyaw ni Ama Panyang kat napaut bas iti panagsarsarita may. Pumasyar tanto kano iti balay da. Kadasang kabas ita sarabo, papara kadata. No kasta, pudno ti damag ko. Si Mang Peten ni Dwight. Kimuyaw iti Amerikano nga asawa nila Grimas. At damanan asan nakataliawan. Manipod da dinaudi apa nagsarita mi. Saan kami na nakita pa Kitam kadilang ti kinalis to ti panagbaliw dagiti pasamak. Nasingpalt kan nalailo ni April kan ka. Nakalupkupan laggayam ti balitok ti kaungkan na. Gampang gayam. Maawatak ti marikrignam. Awan ti relasyon no kini April. Iso tinang dadal iti relasyon yaw. Saan tayo nalagi punday ta, nanang? Uraan niya pa'y taramitin tayo. Saanan ang may subli pa'y tinalpas, alalpas. No saan nakla kumakinasarita ni Lolo? Saan ka kumanasangwan? Naimbang tamat maturog pa ni Dwight. Kuna ni Mamim, amangan no saan kayo nagbayag. Katag subli kayo di Amerika. Manong Camilo. Ne, agsangit ka matan. Ito lang ang agsangit.
Pakawanan na kumakadag iti pinatangsit kong kay iti napalabas. Tsaka mo, noon niya tinapaspasamag kanya. Saan kung to amalipatan, dagiti kanito ang panagkuykuyog ta? Agyamanak. Na nagbali na kapasot, tipiyak mo, April. Ulitag, pakawanan na kuma. Amo ka siya tiga po na nagsina kayo kinmanang Romina. Kaputat ti amo nagkatanta relasyon ta. Sabi ko nga, tasan na dumanon day takin ito ay. Diyak kahit nga gapa kayo manan. Gapo ka niya. April, kunaklano nila kay Pasyo ti agtuk-tuk-tuk itay. Amo ka saan nyo anam namaan nga't pasyarak dito'y balayo. Mabalin ka diti dumanon. Kaya't ko kumati makisarita kini manang Romina. Anya? Sige, dumanon ka. Ha? April? Mabalin ka di, akasarita ka manang Romina. Nanang, panawan na kami kumapailaan ka ni April. Ang mga nunapatag ti baga na kanya. Sige, padawan kayo pa. Kaya't ka akasarita, tapno malawlawagan ka, manang Romina. Saan po nung nga da relasyon may kini Manong Camilo? Amok dita. Si Mangkot Gayam ti kayan ayat mo. Sayang, saan ka nakapulpulapul unay? Tapno naggayam ta kumamat. Pakawanin na kuma, manang Romina. Amo ka basol ko, panagsinayo kini Manong Camilo. Anya na ito yan ang naramit ko. Basol ko ti amin. Pagkawanan na kumakamilo. Naalas asyak ti mga ipamuspusan. Nga masapol ang makipagkita ken ka. Ay ayatan ka. Nakulaapan lang ti panunod ko. Ang natikadam nito eh, Romina. Sumipungitan. Pagkawanan na kumakamilo. Romina, inarakot na. Ay ayatan ka. Basol ko ti amin. Nasaktan ak unay. Kat nakulahapan ti panunod ko. Saan ka nga impayan iti guntaway nga agpalamag? Agyamanak, nung nalawlawagan mo't lang ti panot mo. Mismo ani April din ang ilawlawag iti amin. E may nakisaritay di balay. Adadan ti pan nakakonsensya. Hingam kasanupay ita makapagbabawi. Makikalay sa kakin nila kay Pasyo. Naikari siguro, asang tangag kagasat. Katag sa tangag pitik ti pusok. Ngam sakbay ang makikasarak kanila kay Pasyo. Ipaay ko ti bagi. Kasta dati na pudno ang panagayat ko ket ka. Makulkulaapan ti panonat mo. Pagtali na adam ti kinadarisay tadaya mo, Romina. Isagot mo dahi ta iti pakikasaram. Tapnosan aday ta ti pakailunodam. Ken panagsagapam tungpalbiyak. Napatag ti kapuna no apay ngay bayak Camilo. Amok, nakita kayo kini Robin. Ha, uray ni Nana Pining. Naamuan na dahi ta. No maamuan na dayta, sigurado adang na ni Romina. Ay ayat ako unay ni Romina. Kadyak kayat apasakitan ni Pinay. Ita, napanak na kaakon, nga ay ayatan nakaunay ni Romina. Uwan, agin inayat kami. Amo kakalpasan ang nalawlawagan ti panunod ni Romina.
nakapagkinaawatan kayo. Maikarib ka di, adi mo to pasakitan ni Romina. Anya ti kayo asawan. Amo kasaanan ang makapagbabawi ni Romina. Iti pan nakikalay sana kada kayo. Ti saludsud ko, ti sungbata. Panakunak saanan anas kan asong patak. Ngam kay kayat ko pa'y asyak tagsaka pa. No kasapulan asyak tagsakripisyo. Sa anak to matlaang anaragsa, numapilipilitan ni Romina ang makikasar ka niya. Nataangan ako, at adda ang kasapulan niyo ti agragsa. Pudno ka di timang mangag ko. Agyaman na klonay. Ita na panagnakak. No kasanot kinaim bagyo. Apay nga ibabawi mo ti panangikasar mo ka ni Romina. Di pa ikat din na kami ti maibabaed. Matuloy ti kasar. Ngam saan na siya ti mangikasar kini Romina. Ni Camilo ti mangidatag king kuana iti nadaag nga altar. Taagin inayat daunay. Tatapasyo. Anya? Pining, palpasanak nga agsao. Nabayag a pinanunot ko da ito. Amok, asa anak tumutla ang anaragsa. Numalmalday ni Romina ang makiasawa ka niya. Naging pagkanat ako. Masursuro na kanto nga ipatago no ayatan di anak ko. No dadto ba? Saan nga iti kinasaliwanwan ti makaipaay iti naan-anay a kinaragsak ti agasawa? At adda naragsak da no agin inayat da apod no. Tatapasyo. Hindi ka mo noan niya tirong bangasawa. Pining, adda kidawaking ka. Di mo kumandang ran ni Romina. Tapno mapilit mo ang makikasar ka niya. Nakasaysaya at kaunay. Saan kanto ang malipatan, Tatapasyo? Agyamanak, tanalaw-lawagan mo't lang ang ti panunot mo, Pinay. Ay, tinungan tayo nga rodan ti kasar dagiti anak ta. Nooday ta ti pagayatan dagiti anak ta. Ay niya nga rod, iso ati masurot. Kat, pakawanan na ko mga abalayan. Ay, abalayan ko naklatan ta isuntumot lat pagtungpalan na. Nay, apay nga pakawan kamot tayo na balayan. Ay na, mabayin aklaw na yun. Ado, tibasol ko kada kayo kun ni Camilo, abalayan. Nagbalina ka na pasindayag. Kat, agpapada tayo matlangarod iti kasasaad iti panagbiag. Agyaman ako na inanang. Itapay ti panagsangit mo. Makalwa ang kikinalaw sa ragsak ko. Agyaman na klaunay. Nanang. Napanagnikak matkit di no kasano ti panaginayan ayat yo ka ni Romina, Camilo. Ala, namdama at matkit di. Naragsak to ni Romina iti sidong mo. Agyaman at matunay kada kayo, nanang. Kunak no tong palbiag ti panagsagabak. Gapo iti pan nakapukaw ko. Iti ayat kunay. Romina, agyamanak. Ay ang kaunay. Nakaragragsakak. Katkas inkarikan ka. Impaay ko ken ka tinadarisay. Adayaw ko. Kalpasan ti kasarta. Ikarigmat. Santo ngagmaw-maw ti kinaragsakta. Uri na kurapay lang. Ipayan ka tinasaya at masakbayan. Kanda kitag balinto nga nakta. Nagkinarita. Nga agbinulig ta itirigat kanang ay. Nipatay laang ti mamagsina katata. Uray ti balasiw ti sabali abiyag. Idaton ko king katinadarisay apanagayat ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon.
Nung magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video, ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang, agyaman na pagayam.